apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, sa dinong iti nangalam iti data kwintas kasinsin Maria. Napidot ko lang di tadalan kasinsin Willie. Ni kasla gold ah. Saan ta nga amuan upod no agold wan no saan? Ang asinong iti akin kuko iti data kwintas kasinsain. Oray siyak. Jakmat amo no asino kasinsin. Anya nga tano... No anya kasinsin Willie. No ilang ko tahin saan? No pud no agol data di dakwarta ta. Saan anasaya ati kasta kasinsin Willie? Kasano nga no napatagday to akwentas iti akin kuko. Basol na ah. Apay nga may adi na idulin ana saya ah. Saan anasaya ati kasta akapanunutam Willie kasinsin? Nalipatam ka din tibilin ni Lolo kadata? No saan mo ako kwa? Saan mo apag-interesan? Kasanong ay amamuan no asino ti akin kukuha iti dayta kwintas apawk. Simple lang alolo. I-post ko iti Facebook ko. Ang mga no Facebook friend ko gayam ti aking kukwa. Ay nawaw, amangan mo no paginteresan ti daduma. Nagruna, kaslapod no agawd. Saan mat siguro, lolo? Malasikan ti makaamaw. Isublim taon no asino ti akin kwintas. Un lolo, siya kunti makam mo. Itay pa yung cellphone ka di talagring. Kunak no aglaba ka. Mabiit laang, Carlos Lakay. Adang amin tinakitak nga impos ni Maria Quintas. Nasarakan na kanukan. Aya? Wen, kita tiladawan ti Quintas. Kaslapod no abalitok sika. Ay. Di mo manan paginteresan dayta, bakit? Anya kalakit din aya Carlos Lakay. No itad ni Maria tinapidot na akwentas kanya. O di adan to kwartata. Ay nawaw, tapaginteresan naman ako nakon. Daytoyen ti solusyon itinabayagan a parikot na, Carlos. Parikot talaang ita, no kasano ang maala taday jay akwentas. Di nakman iramraman iti kalukuan sika. Di ka agsao akasta, Carlos. Tano maalak day jay akwentas kat mailakok itinangina. O, di mairanod kan tumilaang. Iso ang mabaling ka di kan aginarte. Nembangag sapa Willie Barok. Ni, isika magayam ang tilagring. Adaman sa ludsodakan ka, Willie. Anya day tante? Sa dino nga'y tinakapidutan ti kasinsin mo iti kwentas nga impos na iti Facebook na. Di taladalan ante. Apaya? Amangan ngamin no ti kwentas ko ang mapukpukaw tinapidot na, Barok. Kasta, ada kwintas mo mapukpukaw ante? Kasta nga rod, Barok. Gold ti kolor na. No sa anak ngagbidot kat natin nagko iti kalman. Idi na panak gimatang iti tersena ni Kulasa. Urayan yun ah. Nagpailing amin dinsan ko. Diyak sigurado, no niya oras nga gawid, antay. Ay kwa. Ah? Teksan naktulaangan no adanti kasinsin mo, Barok. Napatag ngamin unay kanyak de kwentas. At ti sentimental value na. Iso ano mabalin laang kat isubliyon kanya. Sige antay. Tiksan kay tao na makaawid ni insan ko. Imay na ang tilagring dito balay. Anya nga itimay na imbagat. Ala, nakanumot ti kwintas na. Kwintas? Kuwin, tayo nga nasara ka makwintas. No kasta. Iso ti akin kukwa iti dayja a kwintas. Win ka no, insan. Ngam agore ka. Amangan mat no gululbud laang ni Nana Lagring. Diyak mo ah. Agsarita kayon daw. Nariga tayo kasinsin.
Naimbag ngagsapa, Maria. Ay nawaw, nasapa kamat ang tilagring sa dino ngay ti papanam. Imayak, tao may kukumaalaan ti kwentas ko anapidot mo, Maria. Dayjay ka di akwentas, anti. Wan, ala, itad mon kanyak, tapno malpasan ti saritaan. Sakbay nga itid ko kan kanti. Ibagayo pa'y nga mo na kanyak. No sa dino tinakapukawan nyo iti dayjay akwentas. Jakon malagip no sa dino, Maria iha. Ngam panagkunak, katnatnag idinapanak gimatang iti tersena ni Kulasa. Sa dino nga itinagnaan nyo, anti. Sa dino kumapay ngay, di ta kalsada Anya nga rod ti kolor ti kwentas. Ken anya ti pendant na. Ay nawaw, nagadula asal sa ludsudam, Maria. Mudtoy ket din tapno pumanaw akon. O sige, ante. Last day to yan. Numasong batam ti saludsod ko. Isublik kan ka day di akwentas. Narigat mo ta. No basta itad kulatakan ka. Ay na, uto-uto gayam day di ang Maria. Ay nawaw. Anya nga iti nakakatkatawa. Oh, makitam day to akwentas, Carlos. Day tamo di kwintas anapidot ni Maria. Wun, inted na kanyak, siyempre. Ang kasano nga rod na alam day ta kwintas. Si kakit dimat. Sinong batak laang dagiti saludsod na. Naimbaglaangan tanatsamba ak amin. Apay akasta ti reaksyon mo, Carlos. Di ka pa'y agyaman. Taad dati ilako ta. Ay na instant money ko naman. Ay. Basol day ta nga raramidam. Kasano no pudno abalitok day ta ket sa pulen ti pudnong akin kukwa. Ay nasaan to na mapasamak day ta, Carlos. Basta siya. Agpaili akin ton bigat. Mapan ko ilako ti balitok akwentas. Anya ter aramidam diti paradaan ang tilagring. Agpaili akwili. Apay ayan. Ay nawaw. Agidan tangarodan anti. Agpaili akmet. Ay ikwa. Uray umunakan, Willie. Apay nga anti? Kung amin. Ay nalipatak gayam ti pitakak. Iso anas kan nga agsubli akpay ije balay. Okay. No, isuti ko naman ti. Umuna nga rodan. Sige lang, Willie. Awan ti parikot iti dayta. Nasayat man ta nagsublikan, lagreng. Sa anak anatuloy ang nagpaili. Tanasabat ko day ja awili ije paradaan. No kasta talaga nga ilakom day ta kwintas nga oray di mo matkukwa. Mamin ano ay ang ulitakan ka, Carlos. Wan ko naklang aruden idi kalman. Di ka mabutang. Anya ko mga iti pagbut nga. Di ka mabutang amang ilako iti di mo kukwa. Ay basta. Kayat mo man wan no saan. Ilakok day to akwentas. Ngam saan nga ita na nagpailimot ni Willie akasinsin ni Maria. Narigatan no makita nak ijay ili. Delikado. Amo Maria. Nakitak ng tilagring iji paradaan itay. Ay nawaw. Anya kumangay ita no nakita mo, Willie. Agpaili siguro, Sa balit agparparik na kanyak insan. Anyat kayat mo asawan, insan. Kasanaw numapan na ilako ti kwintas nga inalanakan ka. Anya ko matibibiyang tayo, kat kwentas naman. Panagkunak kat inulbudan na kanyan tilagring, Maria. Ay na, saan man akong kumpurmi ti pampanunutom si ka, Willie? Di ka pa'y maragsakan, ta naisublitan ti kwentas anasarakak. Wen, ngam ti panagkunak kat kamali ti tawa ng isubliam. No apay mo't ngaming nga intad mo adagos kan kwa na insan. No nagulbod ng tilagring, o di parikot na matanday ta. Tinapatag, saan ta at tinagikwaday jay akwentas. Si kamot ti masabat ko iti dalan, Nana Dolor. Ay nawaw. Si kamot gayam lagreng. Kaslad na sapsapulam, anana. Sapsapulat nga ro, ti kwentas ka. Kwentas? Wan. No kasta. Ni Nana Dolor gayam ti akin kukoy ti dayjay a kwentas.
Nay, napauli magkamot lagrang. Ay, kwa, awan na. Nalagip ko lang ang tilot-lutok ngayon na po'y ije balay. Ay, kunaklakit din noan niya ti makagapo. O sige na Dolora, agpatuloy akon. Da kayon ti makamo amang sangpol iti kwentasyo. Saan kayo ang matulungan? Tadyak amo ti itsura na. Anya ti ano aramidam dito'y paraangan ti balay mi, Nana Dolor. Mga ano ada na pidot wa kwentas. Maria apaw. Kwintas kunam, Nana. Wan, nagngamin ti kwentas kaw. Katitalaang anadlaw kaw. Anya nga ti itsura ti kwintas mo, Nana. Gold ti kolor na. Kandaya mo ti pendant na. Lukas da. Kukwam nga ro ti kwintas anasarakak, Nana. Ay, wow. Mabalin ka diya makitak ti kwentas anapidot mo, Maria. Iso na lang. Tay nalamutan ni Auntie Lagring, Nana. Wan, imay na inala idi na minsan nga aldaw. Inted ko na, tay papilit namat ako kwa na kano. Ay, kasta ay balasang ka. No kayat yo, kadwain kayo iti ayanda, taalaan tayo ti kwentasyon, Nana. Ay, saanan, Maria balasang ka. Apay kumaasaan ngay, Nana Dolor. Nupod numat ako ko ayo day jay. Saanan, nakasapulan balasang ka. No tinagi ko nila gring day jaya kwentas. Okay lang kanya. Siya na balay, ta imitation lang mat day jay. Siya na puno abalitok, kandaya mo. Anya? Nasabat kumot ni Nana Dolor di tadalan itay, insan. Anya ti imay na imbaga? Sapsapulin na ti kwentas na mapukpukaw, wili ka sinsin. No kasta? Nigayam Nana Dolor ti akin kuko iti dadya kwintas? Wan, iso. Ay nawaw. Nangalalaan mo't dadya nga antilagring iti turid na amang tagikwa iti di namot kukwa? Iso mat lang ti ko nakitay. Anyang iti kuna ni Nana Dolor? Alaan na ti kwintas? Ti ko na nakanyak. Uray saanon. Nay, apay ngay? Saanon? Tasaan mat lang ka no apod no abalitok kandaya mo day di akwentas. Imitation lang ka no. No amok lang, saan ako na nagsayang iti oras kan kwartak. Ay, nawaw. Itay-pay, anapudot ti ulom. Bakit? Apay? Kasano, saan mat gayam apod no abalitok dayto akwentas. Agraman ti pendant na, saan mat gayam apod no at diamond, ay makapasuron ti kastoy. Daitan ti kunkunak. Nakarma ka din na oras. Di nakatawa na kasta, Carlos. Agnakam kang aminin. Bakit? Di mo kukwa, di mo tagikwain. Kasi makitam dayta napasamakin ka ita. Ay agsardeng kan si ka, Carlos. Ingka isubli dayta kwintas. Itaan niya kumaga po nga isublik pailaang. Di mo mat kukwa. Numabayin ka mang isubli, itid mo kanyak. Tasyak ti mang isubli. Apa nakatugaw ka pala dita, bakit? Unak man no isublim di kwintas. Mabitla ang ata ni praktisak pa'y tibagakin ni Maria, Carlos Lakay. Ay nawaw. Masapul aya praktisan, bakit? Wun atap no jak malipatan. Salah, sikati makam mo. Tinapatag at may sublim day ta kwintas itipod no nga kinkukwa. Wun, Carlos Lakay, kasta ti aramida. Wala, tamapanak iji bangkag. Agluto kanton, iti pangaldawan tayo ah. Sige lang, Lakay. Agan-anad ka, ha? Apay pa lang ngay may kadito'y balay, Auntie Lagring. Imayak, takayat ko nga isubli dayto a kwentas, Maria.
Saan asyak, tipod no nga akin kuko iti dayto a kwentas. Ay nawaw, no saan mo pa'y anaamuan asaan apod no abalitok day ta kwentas? Isublim ka di pa'y antilagring? Ay na, pasensya kan Maria. Sapay la kumata mapakawanak. Dishonest ka antilagring? Amom ka di no asino tipod no nga akin kuko iti day ta kwentas? Wen, amok. No kas na nga rod, sikat ti mangisubli iti pudno nga akin kukwa. Di ta ka nanti, taado pa'y tinaskan nga aramida. Mabit laang Maria. Apay manan, antilagring. Mabainak ang makisarita kin ni Nana Dolor. Iso ano mabalin, sika kumalatan. Saan ko nga aramidan day ta, anti? Nasaysaya at matlaang no sikat ti mangtad kin ni Nana Dolor. Tapno dumawat kamutan iti pamakawan kan kuana. Kapay, lagray. Ay nawaw, agyaman ak Nana Dolor. Anya ti gagaram. Kaya't ko nga isubli dayto a kwentas kada kayo, Nana. Day tama iti mapukpukaw a kwentas kaw lagreng. Wan, Nana Dolor. Pasensya kayon ano tinagikwak ti kwentasyo. Awan pare kaw titi dayta lagreng. Agyaman aklaunay, tanakamiris kan, kat isublimot laang ti kwentas kaw. Agyang manak unay, Nana Dolor. Agyang manak mat tamaawatan na. Adakon, lagring bakit? Nasaya at matnukas na, Carlos Lakay. O alag, pulis ka nga rudan, tamangita sarak matan iti kanenta. Ay, mabit lang bakit? Apay ka di. Kumusta tinapanam? Naisublim ka di, ti kwintas ka ni Maria? Nalpasan Lakay. Ngam saan ani Maria tinang tedak. Nudikat ni Nana Dolor. Ta iso ka numot tipod nung akin kuko iti day di akwentas. Ay, kat masaya at ano kasta. Inton maminsan. Di mon ulitin pa iti naramid mo. Nakababayin day ta. Ay, nawaw. Saan ang masapol nga ulit-ulitom nga ibagaday ta kanyak, Lakay. Amukon na kita. Palagip laeng. Narigatin. Ang mga nung makalipat ka, kat ulitom tumanan. Ay na, di ka kadimadanagan, Lakay. Nagbalbaliw akon. Ay, nawaw! Ay, nanalagring. Nasaya at ta nakaamiris kan. Husto tinako na ti asawam. Di mo tagikuan ti saan mo ako kwa. Tasikan tumatlaang ti nakababain iti udi na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nangasawa man ang tikapurukan tayo ani din daw. Diyak pala nakaasawa, ay nawaw. Imbag ni Dindo at nagagad. Lalawa ti garden na. Naggarden na naggarden.
Hindi nakaurnong nangasawan. Ada kumambo pangasawak na makiasawa ko. Agagawa ka Tapno ito makaurnong ka di mga asawa ka ba? Nanang, ikandak man iti pangasawak. Mawampay trabaho. Kasano no madaan kay ti putaw. Asino kay ti mangpakan. Apay kaslaan ni malaya ngayon kaiwayway ti karuutan. Ay nawaw. Kasla kumamo piyak, ano mayulugan ke agtuktukan. Sana masapaw la paggatasan kada pakanan. Dayta ka ti paglaigam. Panglakaan. Kayat mo nga raw, amanok ti pagbalinam tapno agtuktuk mo ti anak mau. Jakmat kaya ta. No kawitan nak, di pa ka ipalot dakton. Oh, malagayam. Apay nga raw nga paalam ti piyak. Ay nawaw. Kanayon na kan sa mga umay sirpatan ni Duro nga anak ni Berta. Wen tatang, ngamjak kaya tadamat sadsadot na. Narigat no agtinag kag paisaw iti may sa asadok. Wen tatang, adang agpaiso itsura na. Ngam sa anak mat ngagbiag iti taar na. Ay nawaw. Puno day ta. Kita tay tao akabalan nakabiagain. Kandag iti agbalin nga nakyaw. Ay no day Duro ay awan lamaw. Bay anyo tatang. Tauray lakayan basta damabalin na. Sungbata kon. Ay nawaw. saan mo't kasanaw. No kasasawa yaw ke matay adagaws. Saan ko ang basulan at tatang? No makaas-asawa lakit di pagustuhan. Ay, nawaw. di ka man anak ko. Ibagadan ton arupat kwarta ka nukas jay. Agsaw lang nagiti umapal at tatang. Ngam na siya, aramatag ti utak ko. Anya ka di ti aramidam iti asidag ti balay me. Adda ngamin nakita nga agkubkubo ala kaya na pan iti balayo. Apong mo? Saan mat? Jak amo ano apay nga may balay mi day ja alakay. Ay nawaw. Amangan no sa nga ili ni tatang mo. Amo ngam ni matmanang ko ti sapsapulan na no kasjay nga umay. Apay asapulan na ni manang mo. Amok pa yan. Yung kadamagan ni Jela kay ano apay. Inakdamagan. Ngam ibagak kasi katimang damdamag. Ala, apay nga ibaga masyak na ikat saan mat. Inakdamagan. Agawid akon. Nagapuam si Katotoy. Aggapuak iti balay da tintin, nanang. Apay anapan kay Jay. Adda ngamin nakita nga agkubkubo ala kaya napan ijay. Katapay kumano adda. Amamom ka day di kung kunam alakay. Saan? Ngam, nagsilap ti relo na. Ada pa'y nagsilap akwintas kan nagsilap asingsing na. Ay, no sa anak nga agkamalay. Ti balik bayan na pensyonadaw. Ay, kalbo ka day. Dak amo ata nakakalugong ngamin. Ay, isulakit day. Abangan no, sirpatan na ni Daisy. Ay, nawaw. Nangagkuti saritaan nyo ko ni Totoy, nanang. Anya saritaan, may. Agam, apay nga dakas na tayo tsuram ngay. Tas di ka makaid na. Aha, day jay lakay. Sirpatan nan samot tan, ti sirpatan. Lakayan lakarudan. Ay, uray laklakayan, dumakaas-asawa. Malapdam ayakit no ada kwarta na pang-asawa na. Kidakas, di makaas-asawa, ngawang kwarta na, di ay timaday. Ay, unang laklakayan mo toy. Kayat nga ta ni Daisy day jay lakay. Apay kumadi na kayat ngay, no agnam ay mag-itisidong na. No si kangay, agnam ay kada itisidong mau, ay nawaw. Nanang, agpaaram kayo man ki iti day jay lakay. Tapno, datayo ti mairanod iti pensyon na. He, di ka man, sa anak mo tamakas asawa. Urayan tapno di na arman ni Daisy. Apay ngagsan doon ka dita suliduraw. Makaas-asawa ka ka din. Amuyo lang arudan. Damagan nyo pailaan. Salbag ka kide. Kasano ang makaas-asawa ka dagop ka tisadot. Sino mga timayatkin ka no kastam? Anya tinaramid ni tatang kada kayaw, tana ay ayaw na kayaw. Kapay ang damagam na niya tinaramid na.
Iso kumamot ti aramidek nanang. Maramid mo nga ta, tinaramid na. Ha? Kanayon nak ini asagutan ka nagitimula na. Kas kumaiti sabong te katunay, sabong te karabasa, sabong ti bungon, kanda dumapay asabong nga masida. Ha? Maramid mo nga raw, kaawampay mauray may sa amulam. Ay nawaw. Sinalbak tay jalakay. Kanayon mo tan iti balay da desay. Anya ka diti ara-aramitam dito dalang nga turong iti balay ni Manong. Tintin. Agar-aram ka di balik bayan alakay ka ni Manang Mau. Amo, Manong. Inkadamagan ka na kwada Kayat ka din ni Manang mo da jalakay? Inkadamagan kan kwa na Manong. Jak amo, tajak matdamdamagan. Ay, apay nga interesado ka, Manong. Nagapwam si Kaduraw, nakarupangit kamay. Masurunak iti da jalakay. Inton kon, malitak kon. Ay, di ka man nagar-aramin. Ay, niya kumatiga po, alitak kamay. Jak magustuhan ti kanayon nang ipapan iti balay da desay. Ay, niya kumatikar ba nga mamangi parek. San mo mat nga asawa ni Daisy? Asawa akto ay nawaw. Sa ulaeng, ti makaas-asawa day ta ibagbagam. Inarim mo ka din, kan sinungbatan na ka din. Armak to. Ken asawa akto nanang. Kaano kay day ta ato? Intun lumagto, tiba daw? Pumayak man ading desay. Apay ka di Manong, anyat ibagam? Pao naganak payatap na makapagsarita ta. Makapagsarita tamat nga uray at data itibang saltibalay mi Manong. Mabalin ka di nga ibagak dito yan ti panagayat ka. Ay nawaw. Anya? Panagayat ko nam? Ay nawaw? Ada ka di madi nga ibagak ading ka. Mas dawak lang amin itimbagam a panagayat, Manong. Agayatak ngamin unay ken ka ading ka. Tingamin parikot ita kat adamat na nangyawatak iti puso. Anya, nay, kasanuan na pasamak day ta. Disay. Dandani kamin agkalay sa kanibalik bayan. Sinong bata masamutan nila kay pensyonadaw. Praktikal tayo lang, tatang. Kaya't kumata makalungaw tayo. Apay, ada panagayat mo, iti pensyonadaw. Masursurok to nga ayatan, tatang. Imbag ni pensyonado, tamay tin na ti masapul ko. Sa bagay ang naragsakan to nga ta iti sidong na. Ha? Anya di kaya ti asawan, tatang. Ang mga di kay agkaalaan into nagdena kayaon. Nasaan kami nga agkasunguan? Di agsina kami, ti pagyanan. Anya! Oh, apay akas tamanan tay tsuram. Nalpay dagita abagam kan. Kuso-kuso tabuok mo kan. Langam tinapukawan. Sinalbag day jalakay. Dinadaal na tiragsak ka. Maasawak ko man ni Disay. Isuki din ti mga asawa iti kayat kong asawahin. Awan ti mabalin mo, no di nakakayat ni DC. Unak ngamin na da kayo ti agpaaram iti day jalakay. Apay mabalin ka di matasak ti mangaram iti lalaki. Langgong. Mabalin mo't. Pinikot yun ako man Na- Uray tinulungan kayo pa itap no mapikot yun ti salbag alakay. Ay nawaw. Ay di ka man. Kaputa makaas-asawa ka niramraman na kiti madi ka panunutam. Nangalaam mo ti kastagalan mo. Sika ka di day tamanong duro. Apay nagdulpot ka. Ay, nautot una ti puso ka pinataod na ya, tintin. Kasano ko mangagsakit ti puso gapukin ayat. Di mo taubing ka pa ibagam ka ni manang mo nautot, marik-rik na kita.
Anya ka di day tangay bagak ka ni Manang, Manong. Kastoy. Ibaga kayat ko nga asawaan. Wan? Ada ka di tangdan ko amang ibaga? Anya ti kayat mo nga itangdan ka. Uri anya basta ada itin mo. Oh, nangalamitikan ka naman chocolate. Ay, nawaw. Ay, intad ni Manong Duro, Manang. Ha? Tapay nga inikkan na ka. Anyat makagapo. Makas-asawa ka nung amin, Manang. Anya? Gapo ta makas-asawa? Inikkan na ka iti chocolate? Makiasawa ka kanukan kwa na, Manang. Anya? Ay na, ubing ka lang agpaiso. Mabalin aya basta agasawa ti tao. Katuan kaya't nakangarod nga asawan ta makas-asawa, di makiasawa ka. Ay nasi ka nga ubing, saan mo nga mo ti sasawam? Ay nawaw. Ibaga makayat mo ti mga asawa, lumapay nga rodakas na ti itsuram. Nay, anya ti tsurak na nang? Kaskala na bagyo. Kikunam, ada ka di babae amayat ken kay ti kasta nga itsuram. Dahil jay tumot alakay. Anya nga tati aramida. Tap nagsanod dahil jay alakay aya. San ka nga agar-aramid iti pakadadailam? Uray agsanod no bilang ti pensyonado. Kaya't nakangata ni Disay. Oh, nawan dahil jay alakay. Mabalin nga ayatan nak ni Disay. Panagkunam kaya na ka. No iti kasta nga itsura ken galad mo. Awan lat ammo ko na may lawan ken ka. Oho, apay nalaadak launay nanang. Tawan mangayat kanya ka babae. Saan ka nalaad? Ngam tinasirib a babae. Saan a basta agmayat a makiasawa no namnamaan na saan nga agbyag iti sidong mau. Manong, ada nakita abalasang iti dalan. Kasla na yaw-awan. Napintas ka day? Napu daw? Wano nangisit? Napintas. Magmag nang tumalangkyaw. Ay, inak man kita ang bareng magustak. Basta surutan ti kalsada, Manong. Makitam ton ti bagbagak. Sige man nga rod ading ka. Inak kita ang. Mapay nagdardaras ni Manong mo na pananakade. Napanakinita ti bagbagak ang babaya kasla na yaw-awan, nanang. Kasano ko mga mayaw awan dito ikat saan mat asyudad. Tumalangkyaw mga amin. Tapay ngayon na panakalukinita. Tulugan na. Barang magustuhan na kanu, nanang. Ay na, unay katikabsat mo. Nula ka na babae nakita na uray saan ng ama mo, ibaga na nga sawaan nan. Nanang, nungay yawid ng tuti bagbagak na babae. Ay, saan nga aramid day sa aduraw. Amang kan numakayawid iti babae aparikot. Ay nawaw. Day, apayan duraw. Sino day ta babae nga insangpit mo? Anak ano tinagan na nanang. Makidagas ka naw. Papanan na ka no abalay. Apayan ay sarong dito ay nawaw. Nanang, nagpintas. Asawak day ta babae. Basta makakita ka iti babae, ibagam nga sawaam. Kunam nga tinagan na. Damagagtuman. Ala, ingkay man kasaw. Ibagayo ang makidagas lata dito'y balay, Alaman nga ron, mapanak iti ayan na. Ay, sinalbag ka duraw. Apay nanang. Iti dinamag ko tinagan na. Ibaga na kidi na San Fernando La Union ka daw. Anya? Ay nawaw. Kunana, ana. Amangan mo no, dakurkurang day sa babae duraw. Kaputa makas asawa kan ura sino ditan? Nanang, Manong, umayo kita anti babae. Agsalsala matan, nagkatkatawang agmay-may sa. Ay, Anya? Ingka ibaga ka nang iti opisyalis na tulungan da amang itunton iti pamilyana. Ay, bagka duraw. Agbagti mga kayam. Ay, nawaw. Naspak. Ay, nawaw! Saan agaputan na pintas, Manong Duro, kat asawa amon? Di pa nakiasawa kat saan abarang-barang.
Amuan wenno kilatisan tayo pay kung mga umuna, tapno awan to ti pagbabawyan tayo iti udi na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ala, apay akas na tingir si lolo. Nagalas akitaan. Ay nawaw. Anay, nagsakit kityan ko. Ay, nawaw. Ay na. Dahil nga ta kinadakkel na ti pagngir-ngir siya niyo, lolo. Ay, sana pare ko ti kinadakkel na. Di sakit na ti makagabo. Ala, apay nga minasana ni lola ti nagsikog ngay. Da kayo matin lolo. Sasawam. Sikog aya. San mate? Ni Manang Marta karo, bakit dakkel ti tiyan na? Masikog ka no? Ti masikog. Ubing ti karga ti tiyan na, apok. Anya ngay mat ti karga ti tiyan niyo, lolo. Ta nagdakkel mat. Makitam ka di dayta naka-plastic di ta paladpad. Apay daytoy naka-plastic, lolo. Ay, isuman ti padasa ka pang sapsapaw, barang makaginawa ka pa. Yawa mau. Pakipurwa maun. Sige, lolo. Ibarsak ko di tayan niyo. Daytay. Anay ko. Apay nga barsa mo ngay. Natamaan la ka nga ron tagsakasakit at siyang ko, anay. Kunayo mat ngamin ngay purwa ko, lolo. Si pawag ko magam imbarsak mo mutin na dagaws. Sabi pinigsaam. Di yung mat nga nilimba ka nga inayadak. Mikalay jayain. Isang kami lang ron na makatulong. Salbag. Apay nakaida ka dita nagadu at trabaho ay nawaw. Sumang da tao ang naglaban, nakailad ka mo ditan. Nasakit nga ron ti tiyang ko. Manan, pasaray laki kun agsakit na tiyan mo. Kang tumat akaan. Kita man ta itsuram. Dandani di mo maitaray ta tiyan mo, iti kinadakil na. Apay aya pagparparikutam ti kinadakil ti tiyang ko. Jak to pay agparikaut. Ay nawaw. Apay ako na masaan kang agparikaut. Kaimbagam to pay ang nasakit. Saan ka di aparikot day ta pa nagsakit na? Ay nawaw! Saan ka di pa yan naikati sakit na tiyan niyo, lolo? Kas laki maraw, hindi nakitak ni lulam. Sumanao nga men. Apay, kaputa nagsaw ni lola, kumaron ti sakit na. Kahit apay nga raw nakasta, ti rupam, Kuna nga min itay ni lola, akimaro ka no ti sakit yo asad sa dutis, lolo. Anya manin asad sa dutis? Da kayo nga rod, lolo, sad sa dutis kayo ka no. Imbis a Mr. Sam, saan mat a Mr. Sad sa dutis? Kumaro ti sakit ti tiyan kao. Anay. Anya, nakadipayaban ka ni nene dya mangilot? Salbag. Apay kumamangilaw. Apay aganak.
Barang no mailot na makaginawa ka. Ay, mayat nga tatiilot, aya. Ay, padasam laang Amom ngay no matumpungan na mayat. Ay, ingka mga rod paayabaan. Paayabam iti apo ko ta. Ay na nagpalwang man sa mamadjang ubingay. Lolo, apay ako na ni Lola ngay nakano ayaban ti mangilot. Aganak kayo ka din? Aganak mo asasawam. Nakita nga na naggapo ti mangilot, iti balay ti masikog, tanaganak kano. Napan na kano inilot, iso anaganakan, Lolo. Ay agure ka man. Kasuno ko maamangilot ti masapul ko kit sa anak mo amasikog. Ay, amokon, Lolo. Ija ospital langan ti papanam. Anta nurse ija napipintas. Ha? Nurse ko nam. Uy, Lolo. Napipintas ti makitkitak anakabado iti puraw a nurse. Saan ka di adagijay ti mangilot iti tiyan nyo? Mayat sa akin ngagpaiso timbaga to'y apukaw. Ay, mapadasang mo lang ti mailawt. Kit nurse pa'y ti mangilawt. Ikay baga ka ni Lula, mamapan kami di ospital, ta nasakit una yung tiyang kawa pa ako. Napanan na ka di, Lolo? Diyan ka maw. Mga nunapan ka nagiti karoba. Nagadumati ka kadwa na, Lolo. Asino ngay kadakwada ti una apagdamagan? Kumpormin ano sino ti kaya mo apagdamagan? Anayan ay. Ay, ang damag kamatay no nakita na ni Lola. Darasam, anayan ay. Sige nga rod, Lolo. Kuna nga min ni Lola, asan kayo kano akaan tapno saan nga agsakit ti tiyan nyo? Ibagak ana sakit laon ay ti tiyangkaw. Tapno si kasunak man tinapintas anas. Mapadasa kung ti ilot ti nurse. Naimbag ta nasabat kayo dito'y dalan, Lola. En kayo kano iti ospital ko na ni Lolo. Yapay kano manan. Simbigay ka di manan, ti sakit ti tiyan na ay nawaw. Isumati ko na Lola. Ipan mo kano iti ospital, Lola. Ay, yapay kay no di kasta. Ay, sagkay bagak namin sana paglalaukan ti kang kanan na. Ay, mangmangan ngamin itay, Lola. Anya ka di madantikan kanan na. Nakitak mat nga at abokado. Sabakan kamote ijalamisan, Lola. Amo ano kinan namin dagi jay? Ay, nadagop nga minti kinarawan ni Lolo. Ay, kasanaon. Mapanta ka din sa ospital. Ay, nawaw. Anay, nagsakit. Agrubot ka garudan ta mapantan. Nakbit ang rigos. Ay, pangagdigos ka. Kahit saan mo't asikat ang pa-doktor. Ay, sakmat. Apay, tila, agpakita iti doktor ti agdigos. Apay, kaslakan ka, saan agdigdigos? Ay, nawaw. Darasam nga raw. Anay, nagpayag kan tumanin ngagdigaos. Do di ka makauray, di umunakan. Anya? Ay, nawaw. Umuna ti pasyente, maudi ti para bantay. Ay nawaw! Apay nga wanda tatang kananang, napananda? Impanda ni Lolo iti ospital, tanasakit ka no ti tiyan ni Lolo, tatang. Napanda ka din? Wan tatang. Awan da mga rudin, di napandan. Apay, nabayag ang napandan? Wan tatang, sumurot kayo ka, Dijay? Apay, imbagada sumuro ta, kanakaw? Saan mo, tatang? Ibaga ka na sakit laon iti tiyan ka. Tapno siya mo na nga si kaswanda. Mala, ang tugaw ka pa'y di takin na ano nakapila. Anay! Tulungan dakta na sakit laon na yan, anay! Apay ka di, tata? Ano din nasakit ka da kayo? Nurse, iti tiyan ka. Anay! Nagsakit! Anay! Aguray lang, tata. Ay, nakmangala iti wheelchair. Taipan kayo iti emergency room. One nurse! Nagpintas kat anas na jayan.
Oh. Apay sa balik kirugit mo ang nakakita iti nurse. Apa sa bali ako na may tay nawaw. Day, aday tanti nurse ang mangidurduron iti wheelchair. Oh, dito'y kayo nagtugaw tata, taypan kayo iti doktor. Ay, agyaman nak nurse. Ay, nurse. Apa kasto na ito asilid. Nagilait ka na tawan na. Nakaditi aramidin ta dito'y silid ada itaw nurse. Saan asilid da ito'y tata? Ha? Elevator. Nangato nga minti pangipanaktada kayo. Elevator? Ay, just kay. Elevator gayam. Ay, nagpintas ka dahil ito, nurse. Ay, nawaw. Ha? Naglukat mo tintirwangan. Sige, idoron ko man ang ti wheelchair yo, taipan kayo iti kama yo, tata. Kasta yan, nurse. Bantayan na ka di dyan, nurse. Ti bantay yo, ati mang bantay kada kayo. No adda masapol yo, umayak to, tata. O sige, panawan kayo pa, ita dapay pasyente pa na. Ay, dito'y gayam tinangipanandakin ka. Himbag na nasa pulak mo lang. Ay, naglugan ka kadimot iti elevator ang nagpangataw. Ay, para pasyente lang ti elevator. Nagnak, ini agdan di mayak dito. Na, imbag man ta nasurutam tinagnaam ay nawaw. No, saan nga mau? Di agdamag. Aguray ka man. Kung naman nasakit kan mau. Apay nga ro nakaslalimpiw ka matita. Ha? Ay, kwa madamdama ka. Kwa, sumigi man ti sakit na. Kumaro ka, maminsan. Ay, di mo gamin maliklingan ta ugali mapaglalaw ti kanam. No saan pa'y anasakit ti tiyan mau. Agawid akpay nga raw. Agsubliak man ninton makaludo ak. Ay, uwan, si Kalata. Pimanawan ni Maria. Agsublinto ka naw. Umay kumaginas di tawi ay nawaw. Kumusta kayong tata? Nasakit ka di pa iti tiyan yo? Ay, uwanes. Ay, mabalin ka di nga ilutan niya. Barang may kate sakit na. O sige. Imbaga nga ti doktor nga obserbaran tayo pa'y. Ay. No apay nga agsakit ti tiyan yo. Anya nga ti kinkinan yo, sakpay ang nagsakit tata. Kwa, naluom papaya. Idikwan avocado. Idikwan saba. Idikwan ke manay. Isumat lagayam nga agsakit ti tiyan yo, tapaglalaw kanyo ti kanan yo. Kwa, saggabasi lang manas. Saan ka di anasaya at kano iti salon at dagi di amakan? Tagduduma ba't aprotas? Nasaya at nulakit di ta surutan ti husto a pandangan tata. Sana pagigiddanan. Diyak magpinagigidan, nurse. Pinagsasarunok. Ay nawaw. Mabalin asan yo pinaggigiddan ang inalngal. Ngam insarunuyo matadagos. Iso a naglalaokdan iti unag ti tiyan yo. Kasanaw, imay ka din si Doktor Mau. Saan pa'y? Adayin sang mo amakan. Makan manan. Ang saksakit lang aro din ti tiyan mo. Makan manan ti sapulam. Magando kumaro nga no awang karga na. Ay, nakaginawa si ka. Hindi inaprosan tiners ti tiyang kao. Ang sakit ka diya talaga. Uno pambaritis mo lang. Sasawa mo pambaritis. Agawid ka man langay. Tapno umay nurse ka ilutan naman ay. Ay dawaw. Salbag ka. Tungkol tinambur ko lang aro ta tiyan mo. Ay dawaw. Agawid ka kidin. Imbag pa'y nurse ta si kaswun na. Ay ba man ka nurse? Anay, agsakit man ay anay. Ito nagsublay. Nakita ka na pa niya sa bali ang silid. Anay, agsikal mo ti tiyan kong agpaison. Anay! Saan ka nga tiritir ata mga nukumaro lakit ka raw? Agsikal na talagang tulungan. Uray ilutum lang. Ano saan? Kaya ba nurse? Ay na... Adan sa marumor ngangin. Ay, parang makaginawak man.
Una yan. Pinagbagsit. Ay, umayan din eh. Ay, sus. Oh, apa yan? Ano dyan na bang city ti sila diyo po? Nagkaro. Ay, pasensya na. Hindi nagsikal ti dyan na. Damarimor nga agin. Sapay pasuro na. Ay, nawaw. Ay, apang ipagamay. Kapabain. Muray saan ko nga iba ka ta naangot nan. Saan yung kadiya ka ba ilang timapan iti CR, tata? Ipaalayo ko mati arinola. Tapno saan anabasa ti ap-apyo. Kunak ngamin no angin lang. Ada mo basit kakuyog nan. Kabailan yun sama timapan iti banyo, tata. Kayo agdigos ka nagsukat kayo. Iso nga agsakit ka nagkontra ti tiyan nyo ta aglalaok ti kinan nyo. Ha? Wala, ito naman minsan saan nyo napaglalaok kan ti kanin nyo, tata. O, kasalon, tata. Bayat ka din ti marikrik na yo. Nakaginawa akmat iti interview nga agas, Nes. Medyo kimap sutak. No nakaginawa kayo, na. Mabalin yung ti agawid. Taidya balay yung ay tuloy yung ti agagas. Kasta aya. Sapay kayat ko akaduan tayo ti Anas. Nga magawid na magkanon. O sige, tata. Mapanak pa iti sa bali a pasyente. Ay, natinag! Anya tinatinag ako nam. Tapidutak, nurse. Ay, saan ko ako tinatinag, tata? Muma ni Nana Maria tinatinag. Isu ti pidutan niyo. O sige, tata. Mapanakon. Ha? Sinalbag kalaklakayan. Kasla agkakapsot ka, hindi baga tiners nga gawid kan. Hindi baga na nga danatinag. Si Maranta ka adagaws. Pinutim nga rin timumak sa gawid tan. Ay, nawaw! Day takot nga min, Tata Pedro. Pambaritis ka. Nabuking ka lang nga rod, gapo iti dayta nga mo ma. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sino tinangala iti lighter ko ditoy? Ay, nawaw. Awan mat tinapnapan ditayan niyo, tatang. Ang mga nadalaang mat dita. Mawan. Sa pulo kaya nada. Agpatulong kayo ka ni Boyet amang sapol. Apa kibibiyangan nyo ay ati gamit kaw? Saan mi api nakibiyangan, tatang? Ay, nawaw. Ay, si kabakbakatan. Inalam di lighter kaw? Anya nga, day lip-lipitam. Ha? Ingkabil mo siguro Isu nga mom ti ayan na. Ay, nawaw. Kasano kumasak tinang ikabel, adi mo na puutan. Amupay ken ka. Unay kalakit dinala kay aya. Agkabaw ka talagan. Sikat ang kabaw. Di mo ipasa kanyak ti kababalin mo. Ay, napakawan na bapo. Tadi na amot isasawan na. Apay kasta ti ang kararag. Ay, nawaw.
ka man nanawaan dagiti dua. Makarengreng da ket makaturturog ak. Kas dalawbeng. Ay napasensyaam ka di idan lakay. Amumat agkabawan ni tatang. Ay, makapasuron. No, da nalipatan da. Agpinabasol dan. Sikat yad danagam na. Sika kuman ti agpasensya. Saan mo kuman apatulan ti agkabaw? Makaan anos iti kasta at tao. Uray kaskasano, amak paylaang ida. Indak man lang maturog iji sirok ti salamagi. Makapasuron. Imbag ijay tawan na ariwawa. Ken nalamis ti puloy ti angin. Punakman na ijay sirok ti salamagi ti pagturogam. Hindi nagtudaw. Daras mo nga imuna giti balay ka. Ay nawaw. Ay na, nujak lang makapagtepel. Ada nga tabadiswakon. Naglawa mo dahi tapader. Didiswam. Awam mo mangiparet. Didak man kasasaw tatang. Awan kaisaskan ti bagbagayaw. Sikat awang kasaskan na. Balay ko na ito. Imay ka lang nakibalbalay. Mangin insulto kayon sa amat tatang. Amok pa yan no makainsulto timbagak. Tiamaw kitawan anak wakaskan ka. Di mo lang di na tiamok nga anak ka. Sino kaya? Pagkabawan nyo pa yan, asyak ti asawa ni Dina. Ay kasta! Dakabong at dagayam nagalas nga asawa ni Dina. Ay nagloko na Dina. Tanang isang puti nagalas at tao. Oh, apay ngagpupudot ka lakay? Diyak makaan anos iti ugali day talakay. Saan kumamatakas ta ti panagsasaom iti amak Uray kaskasano, sanikwa na ti pagbibiyagan tayo. Wanangam siyang matiad adong agtrabaho. Wan angam day ta ti rumbang, tas sika nga rin tinapigpigsa. Nakapsot dan, saan da na makatrabaho? Di da kumama insultuin. Ay nawaw. Saan ka di nga itala ang agkabaw akastada? Pasensyam kumaidan. Apay ka di kaguro ni tatang ni Lulo, nanang. Tsaka mo ka ni tatang mo, anak. Di mo tultuladan Saan aga po tagkabaw ni Lolom kat saan mo narespetuan? Saan mat? Imbaga ni Maestrami amadi ka nung irurumunti na taengan. Husto ka, anak. Dagiti na taenganan kat masapul damat ti panangasikaso tayo akapamilyada. Una, kaasimot no baybay antay da. Awan gaway dan. Agyaman anak, ta saan ka akas ka ni tatang mo? Apay di tayo pailamangan. Nalipadam ka din akalkalpas tayo anangan. Sikala siguro tinangan. Mabisinak pa'y. Kalkalpas tayo anangan. Ay, sana kanangan. Ingkay kaagaw ta mabisinak. Ay nawaw. Ita ka rin iti kusina. Sumaruno ka kanyak tayo nakagaw. Ay nawaw. Day papanam. Agsarsarita tapay lang. Tinalikodan na kaon. Saan ka di nga ibagam nga nakagaw? Bayampay tagaw-gaw. Agsarita tapay. Ay nawaw. Nalipata mo, hindi ko na nga nakagaw. Asino tinangan diti kusina? Agkaiwaratin na po dito lamisaan. Amang ano ni tatang, bayam di tatadalusak. Ay na, di naman nga tan mo tinararamid na. Makapasurun ti ramid da. Makauma. Ni, saan mat asik at ipangipadalusak? Bagbaga man. Tapno di da mamirwisyo ti tao. Uray bagbaga malipatan damat laeng. Anos laeng, no kastan ti edad tinataengan. Makauma. Kastalatan. Anusak ti ugalim lakay. Isu nga sa mamat ti ugali ni tatang ko. Manusan yaw ti ugali ni tatang yaw. Talaga kasta ti agkabaw. Managlilipat akas laubing. Nakaroon mo ngamin na nanang. Tumtang to ti panawin na kasta kan tumat. Saan? Awan puliming agkabaw? Ay, di tay amo, ti paspasamak.
Uray awan puli tayo, no talaga gasat mo ti agkabaw. Ay, Sana maliklikan. Aha, adayo kanyak dayta. Panagkunakit agpampambarda. San kagagsawi ti kasta? Di naman nagayatan ti panagbalin ng agkabaw ka. Apay no iji silidyaw, ti pagturugan niyaw no aldaw. Apay ko mga parit mau, maturog akiti bukod ko abalay, Nagalas akita na nakauldag kayo ti sopa. Salas pa'y mga raud. Supak mga daytoy. Anya ti problema? Ingka man iji naggapam, man nakibiyang. Ay na, nasyakla ko mati masurot. Anya ko mati suroten da aber. Biyagot. Ing kayo ko iji silidyaw. Tapno ka, ti sumublat ti supak. Gumatang kay ti bukod mo asupa. Ay nawaw. Ay na, makapasuro na talaga. Pumanaw tayo sa lagay. Tapno, jak makit-kita na talakay. Anya ka di ti problema mayalakay. Apay nga may napagproblema am ti panagkabaw da. May insulto akit pa nagsasauna. Saan damat nga agtagtagarino? Saan asik ti umunalakay? Na, tayo suda pa iti ayunam. Iso ti tatang ko. Iso ti nang bibiyag kanyak manipod ubingak. Aging gana nga da asawak. Imala ka iti amam, nasakit ti pa nagsasauna. Awan mo't ka timang mangag mo asao. No saan asik ka timang rugi? Saan ka di? Siyak manunti kang malay. Ay nawaw. Ay, kadawag abangayam laang ida. Tadidan ang muti bagbagada. Kastala talaga ti agkabaw lakay. Makapasuron. Makarengreng. Ay, nabanuga ka nagarado. Ay, makadisturbaw. Maturog ka lang ay. Kalkalbitan kaya. No kayat mo di si kamit kanta. Ay na, matayak san no kasto iti kabalay ka. Matay kan? Hey, panakita kat si katay ko na masamang damo. Mahirap mamatay. Haha, saan ka pa matay? Dimaga kayon taon, jak pa agkabaw. Nga ta. Ang mga no si kapay ti umununa. Aglumbata ama panitigay. Kat umuna ka. Makita man no sino tinaparparta ka tumaray ka data. Ay, sinalbag. Tilalablabi din yaw. Si kati saan na nga mo tilablabi din na. Awang panunot mo. Ay na, makapasuron. Pumanawak man langan. Saan ka kagsubsublay? Wine! Ingkay tinaggapwam. Makapasuron ti asawam di na. Di na natuto. Ay, Anya ka di saan nyo nagkinawatan tatang. Damagamit na jalaan. Apay nangalalami jay. Insang-sangput mo to mga bay na nawaw. Ni Alex dayjay tatang, ti asawak. Kay sublay ti akin anak. Jak kayat dayjay. Nagungit. Awan babay na. Mala, uston tatang. Ikay aginanan iti seledyo. Wine, may mayat bay. Dagiti kabalay. Napananda nga ta. Ne, dahiti mo't alakay ti adda iti arubayan. Aguray ka man talilawag. Tang, kayo tiyo nagpasyar. Sa di daw? Di talang ruwarti naladaan. Umay kayo. Ay, nabayagan jak rim-rimwar. Intaman nga raon. Malala, intayon. Yaw, awan ko man dahiti alakay. Sige, ituloy yung timag na. Adabas sit sublyak. Umayak to yung madamdama. Mabayag ka kaday. Ay saan, basta magnakay lang kaday. Surutan nyo lang ti kalsada. Sige. Makita man ita. No sa di no ti pakasarakan dakan kaalakay. Ay, naggapuam ka day. Ah, Itay sumangpoy takawam mo ito ni tatang iyaw. ay kasangsangput ko na nang. Apay ngamin nga imbati yung agmaymay sa. Ay nawaw. Apay ka dinanang, kasla mariribukan kayo. Hey, saan mo ka diyan nakita ni tatang Mau? Nakaturog ita pinanawak nanang.
lagi natang ko. Nakitungtong mat nga minan dyan naglako. Ay nawaw. Ay na! Awanan ni tatang yaw! Itayo birukan! Umay kan boyet. Agdamag ta ka na kita karuba. Wala na, intayon. Agpababa ka iti kalsada. Tagpangato akmat. Kasanungin ang lumabas alugan. Iso nga ron adarasan ta. Alam ti cellphone mo. Umawag ka adagos no makitam ni Lolom. Tapno agawid akmatan. Kastamat ti aramidag no makitag. Sige nga ron nanang. O sige nga ron anak. Hello nanang, ada ka din ni Lulo? Addan anak. Umuna ka ni Jay Balay. Ta ibagam ka ni Lola mga addan. Nakakitaan nyo nga'y. Di Jay ton balay ti pangibagaak. Ay, nagbayag na nga minamag na. Sige nga ron nanang, umuna ako ng agawid. Bye! Di na ba ta sumugad? Ay, impag ta nakita na mo lang siya mana. Ay na, nanang, apay asimabat kayo pailaang intayon. Ay na, nagap-gapwam ka di alakay. Apay arimwar ka, ay nawaw. Adda nang ibaga kanyak, ani Alex kanu ti kadwa na itay. Magmagnada kanu adwa. Anya, ay, sana ibaga itay adi na amaw. Kasaritak tumanday dyan na Alex. Nupod no timbagadakin ka? Ay, daita nga Alex, di papadawan tayo dito'y balay. Anya ti pampanunutan, manakaw. Kasano nga inton lumakay kayo? Kasla kayo nga ni Lulo ngagkabaw, tatang? Sana nga agkabaw, anak ko. Kunan ni Maestrami, noon niya kano ti aramidam itinataangan. Adan tumot ka ng mga ramid kan ka itikas iti aramid mo. Sino ko mati mga ramid kanyak no bilang anak ko? Adun to ti ubingim da kayo. Kasano no adan to mga pakada kayo. Apay, di nak to isakit, anak ko. Di tayo mo dagiti pasamak, tatang. Kasano ngay no agin nadayutan to. Alex, agsarita taman itinalapat. Ay nawaw, Ne, baka pungpungtot ka ba kay? Ano, basol ka? kadwam kanu ni tatang itay. Apay nga bati mi digit ti kalsada. Adala umay ko sinublay. Hindi agsubli ak ni awam tayo. Ulbod, nagdamag kami itay. Apay di mo imbaga. Ay, rabakak la kumati ko na. Kanawa mo napasama ka dako, ada? No saan mo amaanusan ni tatang ko? Nawaya ka apumanaw. Di na. Ay, di na ka di ay ayatay. Anya pa lang nga pamanagnak ti sa pulam. Sika, impatag mo ka di matdagiti napatag kanyak, ha? Ha? Manipod ubingak, dinungdong mo kan inay ayat nak ni tatang. Itataka sa pulan na ti panarabay ko, jak may tured na baybayan. Katno di ka makaanos, kay kayat kun asik ka ti pumanaw iti biyag kungam ni tatang ko. Tatang, umunag tayo ni ti balay. Wan, nakapasyara. Nakaawa na mo lang. Hoy, si Kalad. Ha? Ingay di balayaw. Balay ko na ito. Anya? Ay, nawaw! Idi ubing tayo kat inaywanan da tayo dagiti naganak tayo. Rumbeng na laang mat nga subadan tayo idano agsalugan ti pigsada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag.
Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padgan mi adumdum nga. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay da kayo akaaruba. Ipupok yu amin amanok yu ken kalding yaw. Tagperdi na kadagiti masitas ken mulak. Salbag dagit nga animal. Ay nawaw. Apay ayaday ta bakit? Di ka lang mabain. Agririyaw ka dita. Di mo amaw no asino tinangdadal ka dagiti mulam. Apay nakitam ti may nga animal ti karuba. Apay nga isakit mo dagiti akaruba. Sino kumangay ti may nagdadaal dito? Oh no. Sika, kinaraid mo dagiti masitas kaw. Manukak aya tapno ibaga masyak tinang karaid. Apay nga ro da kasurun mo ti panangipukaw ko kadagiti manok ken kalding ti karuba. Ay, husto daytan. Di mo mo't nakita no manok da o no kalding da tinang dadaal. Isakit mo dagiti akaruba. Na, Bagkat ti masitas ko tanapinta sa buybuyan ng masika. Nagkalas ka. naata, nagalas ka ti panagniw-ngiwat mo na yabak baketan. Awang pa'y nasaya at arumrumwar di tangiwat mau. Pumanaw ka man ditoy. Ay kauna! Ha! Pumanawak! Ngamin to nagsibog ka kadagiti masitas mau. Di nakibabaw ngagsak daw. Sibuga masiksika. Surun kon. Nakita no asino ti akin manok. Wano akin kalding tinangdadal ka dagiti masitas. Kan mula ka pichay. Dagiti mat babasit nga uken nyo, Lola. Naglalangay da. Inabog ko da ngam nagsubli damat. Ay, dagiti uken ka. Man Lola, nagtaray-tarayan da pay Kung naklakit din no manok wano kalding dagiti kaaruba. Ay dawaw. Nakapagod ti kalding da. Nakapupok mo ti manok da. Mada pa pa na ka. Kita ti mulak. No daw may magdadaal pakulam. Ay, pakulak dagiti uken nyo, Lola. Ay saan? Saan mo pakpakulan dagiti uken ko? Abugam laeng. Birbiro kak dagiti masetas ko. Adamat lagayam dito'y balayo nanang. Ay nawaw. Ay, kainginas na laeng. Sana dagiti masitas mo. Nanang, imbagayo ko mga inalayo. Tapno sana ka nagpapabasol iti sa bali. No, imbagak. Itid mo nga ta. Ay nawaw. Ay naunay kalakit din ayan nanang. Mabalin nyo mat nga ibaga iti nasaya at awagas. Sana basta alain nyo latan. Isunto mo lang saan mo amasikasaw. Dadatrabahom. Sa anak matkat nga agong at iti panangalayo. Tilaan kayat ko ibagayo tapno saan ko nga at-atapan dagiti kaaruba akanayon nga umay balay nanang. Ay, napanan ka din ni tatang. Panda siguro inwayway dagiti kalding na. Ay, ada ka di bagam ken kuana. Nadamag ko lang tawan mat amakita. Ay nawaw. Masika ba data lumabas guryaw? Nagapukan sa mo iti barangay. Anya ka diti nagmimitingan nyo ijay. Ay nawaw. Imay kayo kumaana na. Ay, jak na ka umay. Taday to'y ngamin mulak. Ang mga no adamanan umay nga animal ti karuba. Tadailan dati mulak at masitas ko. Ay nawaw. Adda ka barbaraw nga ordinansa na. No adda bulos nga animal amang dadali ti mula. Mabalin nyo nga ukudan. Ipan nyo di barangay hall. Ikawar da ijay. Kukwa ka din ti barangay no kasyan. Saan na? Mabalin nga laan ti akin animal hanggang mamulta. Ay, mayat day ta nga ordinansa nga inyulog da. Marwam dagiti bulos ti animal da. Agperdi da ngamin. Dayta nga ron ti may sa solusyon na panunot da. Tapno maikan iti leksyon dagiti nabangan. Adi mangipagod iti animal na. Wano mangikulong. Mayat timpayulog da nga ordinansa lakay. Ay nawaw. Manya, di masapol nga ipagod amin na nakalding ka, no kasta.
Iso nga ron ti ordinansa. Diagtungpal ka. Ay nawaw. Ay, masapul nga raw na gumatang da tao iti talay nga usarin. Yun naman gumatang iti talay. Ay, ababa nga minin ti talida kahit. Uno, agure ka. Ay, bakit? Masadutak gaya mamapan gumatang iti talay. Sikaman lati baon kaon. Apay asyak ti mapan gumatang. Ingkan Ay nawaw. Adda gaya maramidag. Imbag kan ka tada kala dito'y balay. Mas asikaswak mga ron ti mulak a pitsay kan ti masitas kaw. Dahi tala ti asasikas wumit. Apa importante da kita masitas. Ay nawaw. Apay kitday na saan nga importante? Adda papanak. Kita ang basit na gitin wayway ko akaldeng. Adda dita batawg. Yalis muntaw. Taababa ti talida. Apay nga na di mo pa'y laing gatangan iti talida aya. Imbaga kasi ka ti gumatang. Napatpatag mo ti masitas mo. Ay nawaw. Ay nagngi na mo ti talay. Agasam nga'y agatangak no igatangak kamin ti kaldeng. Iso nga ron ti ordinansa. Di surutan tabakit. Impayulog ti barangay dayta. Isaw masapul asumurot tayaw. Ay nawaw. Para kadakwada. Ngam no adda umay bang dadali ti mulak. O kudak ti animal datay pan ko iti barangay. Ura agmulta da anap no magugunaan da. Ay nawaw. Nagalas ka ti kapanunutan mo na bakbakitan. Kitam kit di kaldeng. Uno saan, ingka gumatang iti talay. Nagiti atid dog. Makagat-katang iti talay. Nangingi naman. No, adda ka di makita yung akalding ti kaaruba nga umay dito. Ikat ipanyo di barangay, Lola. Ay, sigurado na itapok. Nang runa no umasidag kadagiti masitas ko. Uray saan na pinirde? Uray saan da pinirde, ipankulat ta. Ulitin da man na nabaybay anti animal da no kastalaan. Ay, sige nga, Rod. Tanood na makita nga umasidag akalding iti mulay. Ukot ibagak. Way na pok. Ipan ko iti barangay tapno agmulta ti akin kaldeng. Napintas ti mula yu apetsay ananang. Ay, adupay kumadagita no sana nagtaray-taray at ti ukad. Asino ti akin ukad nanang? Kunabat ti apu ko kajay ukad ko kanaw. Sabagay. Angam, no sabali ngay nga mula ti apanda pagtaray-tarayan. Sigurado, maikwadrada mo ta di na oras. Ay, di dapat padasan. Ngay kwadra ti ukan ko ta makita da. Makita da, di dapat nakikita. Kitaan nyo kit di ta ikulong nyo dagiti ukan nyo nanang. Amangan numapanda iti mula ti kaaruba. Ay, kasi da, no ikulong ko ida. Sapay dagaduda. Mang paaramid kayo iti dakila kulungan da nanang. Sapay nagpipintas dagiti ukan nyo. Diyo ka di ikulong dagiti ukan nyo, Lola. Nambarak ko maamang ikulong kadakwada. Narigat ti agdalos iti rugit da. Ay nawaw. No nga ipanda iti barangay hall. Ay, di da nga padpadasan. Ukan ipanday jay. Nabangbang ngamin dagiti ukan nyo, Lola. Agrikos-rikos na agtaray-taray. No agtaray-taray ti ukan. Kawatan ana sa lunat da. Ngam no aglaladot iti sulay. Kaya't nasa una ba din ti marikrik na da. No ikulong ko amangan no agsakit da. Ayan dagiti na mga ukain. Kurang mait. Ada siguro hindi tarwar Uno napandamanan iti kalsada. Apay apalubo sa mamapanda iti kalsada. Apay di mo amaw apa arete agwalang-walang nga asaw. Ay nawaw. Rabi emat. Makita daya ida. Ay sulpeng nga bakitaan. No kumay iti taltalon mabalin nga agtaray-taray da. Ngamitimit asidig ti kalsada dito asidig ti balay. Ay, uray nga rod. Tadi na makita kunak lang arudan. Mawan na talaga. Ay, ingkakit kita no napanandan. Ay, nawa ng lakay.
bangkay madyaokan ka na ti kalsada. Ay, nakitak lang ko mano asino tinang atal tayo darum ko. Kita tibunga te kinasulpeng mau. Sayang, sapay nagpipintas na iti ukay. Ay, babak to lang no asino tinang atal iti asok. Kasano amam ke rabi ay nawaw. Bangad kan tumait. No amum kumasurutan ti bilain, adayo akas ti mapasamak. Salubag kakidi mababaketan. Tay kay bagbagak ay katanga matalay. Gimatakan. Awad lang arudan ti asok. Talima na ti bagbagam. Ay na. Ababangaro dagiti taliti kaldeng. Kasano da makapangan iti adu-aro at ababa ti talida. Ay kakanayon mo nga ialis atap no makapanganda. Pagkastusin nakpailaan. Lula, ada nakitak akalding iti asidig ti pitchay mo. Ay ti kaldeng. Ay nawaw, ipan ko adagos iti barangay tapno mamulta ti akin kaldeng. Pangbalas ko na sino man tinang paatal ti asok. Aday di igid, Lula, labang akalding. Ay, dito'y kapukok tayo nakukudan ti kaldeng ti karuba. Ipan ko iti barangay. Wan, Lula, agbantayak pa ditoy. No adda manen umay akalding, wano aso, abugid. Sika mo ti kaldeng. Ulan kan to pa isak benga ipan ka iti barangay. Maruwam ka. Nay. Anya mek. Kung guna makaldeng. Uray agoga ka tadi ka kaasyan. Ala, inta ni iti barangay. Mamulta no asino man ti akin kaldeng kan ka. Apay ako urang ti kalding tayaw. Ayan tayo maysa. Ay nawaw. Ada ka di talina, Lulo. Adangam ababa tadi pa'y gimatang ni lulam iti taling atid daw. Jak amo Lulo. Saan kumot nga amo ngamin dagiti kalding yo? Napanan ayan ni lulam. Adda inukod na kalding itay. Pinakulan na pay. Nangipanan na. Kunanang ipan na kano di barangay hall. Anya. Ay sos, ipan na ija tibukod tayo kalding. Ay, saan ka di mabigbig ni Lula ti kalding tayo, Lolo? Ay, nawaw. Ay kasano mabigbig na kadimit agi way. Nabiit pa'y asino katak da ija kalding. Sa bali apuli da ijay. Isumit lagaya masaan mi nga mo, Lolo. Siyak ti nakakita, katimbaga ka ni Lula. Inukod na matan. Ay salbag abakbakatanan. Ay sumangpet tulaang. Nangipanam iti kaldeng, Ija barangay. Imbaga ano umay ti akin kaldeng. Multa enda. Tada pinerdina. Kabaw! Di mo amaw? Kalding tayo da ija impan mo iti barangay hall. Jay labang anabiit pa sinuktak. Ulit man ti imbagam. Di mo nanggag. Hay! Kalding tayo ija impan mo iti barangay hall kunak. Ay nawaw. Kalding tayo ayamat. Wen! Sa bali mata. Ay, agsubli ka. Inkalaan ija kalding. Ay, sikan ti mapan mga lalakay. Mabaina ka mapan mga la. No, paingamin nga impan mo ijay. Ay nawaw. Tapno makabala sa iti inaramid da iti asaw. Sino ti pabasulom iti pan nakaatal ti asaw? Saan ka di asikamit lang, tadi mo impupaw? Apay adi ka pa'y lago na amapan mangala iti kalding iti barangay hall, Mabainak mo nga rod. Diyak po na bigbig a kalding tayo gayam timpan ko ijay. Gaputa nakita nga da kalding, inguyod mo adagaos nga impan iti barangay hall. Diyak nga rod na bigbig. Ay, inkalaan. Suri alakay. Darasam! Di kag suri-suray ni makaraman ka. Aglablabes kanday. Multa endak nga talakay. Ay, no pinakan ti barangay ti animal mau. Ada siguro basit adawaten da. Numultaan na ka, di kong gunam. Ay, sinalbag. Kaya ti gumatang iti talay tamasayangan na kiti kwartak. Ita, pagmultak mat nga raw ti papanan ti kwartak. Ay, nawaw! Noan niya ti ordinansa, agtungpal ka tapno nasayaat ka. Ngam no aglabsing ka, si kamatlat madusa.
Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Papanam si Sheila. Ay nawaw, ang mga nutila pakisarsara ka malalaki. Mami, apay kasta kayo. Kada rumuarak, lalaki adagos ti atapon nyo kasi narak ko. Ay nawaw. Kaya't kalaang nga iliklik iti dayjay amarigrigat a Lester. Amumat nga da kayat ko aparaken ka. Ay, day taman ang tibagayo. Apay namin nga intulagdak. Jakpay kayat ti makiasawa. Ibagak aya ang makiasawa kan. Kaslakas tan titurong ti sa uyo, mami. Ulitag nga ibagaken ka. Jak kayat ni Lester. Kasano ko maakayat yo kat adamat nga rudan ni daddy nga asawa yo, mami? Dinakman bastusan si Sheila. Para ken ka ti kayat ko asawan. Siya kumatiag pili ti para kanyak, mami. Saan kat ada kayo? Ay nawaw! Bagbaga amman dya anak tadamyan. Basto sa makisarsarita ti loka. Kasano kat pakibiyangam ti may papan iti ayat na. Naibag dya retreto ken kwa na tabak nang. Anak ti gayam ko. Masigurado mo ka din nga ginusto da no agkita da. Apay kit din asaan. Napintas dya gayam ko. Kat masigurado ka gwapo mo ti anak na. Dahita nga mintirigat na kahit. Gaputa dada ija abroad. Kaya't mumutan nga ipasawa dya anak mo tapno makapangkay jay. Di mo kadimot kaya ti makapan ija abroad. Dahita ka nga rod anak mo ti aramatan tapno makapan ka. Kanya mati klaseng nga ina ay nawaw. Kaya't ko anasaya ti masakbayan ti anak ko. Santo nga agrigat no agkatuluyan da iti anak ti amiga. Naimbag ta nasabat ka dito bakit Maria? Ay nga ka diti, ibagam iti panagsabat ta. Ibagam iti apo ko madinas asit ganti anak ko. Kay bagam iti anak mo adinas asit ganti apo ko. Neta, kasla day pagtangtangsit mo si kabakat. Ay, awan ti tangtangsit ko. Sinugbatak lang matimbagam. Saan amay kariti apukom iti anak ko? Imbaga na kaday amay kariti anak mo ay nawaw. Ay na, makapasuron ka kasarsarita. Dita ka man laangan. Ay ka dita ka mat Sa anak mo ngay masasinagkan ka. Si kamati mo na anak kisarita kanyak. Ay nawaw. Apay, apok. Ar-ar mom ayati, anak ti mata pobre ni Lilia. Kayan ayat ko pa yan, Lola. Ay, nasabat ko nga minijidalan. Kabinilinak nga ibagak kano kang kadi mo asigan ti anak na ay nawaw. Kasano jak asit kan ngay? Kat ay ayatok mo't ni Sheila. Kasano nga kakasje matina na. Kunamno asino matakababaknangan. Magin inayat kami, Lola. Uray asino tagdep-dep pa.
Awan ti makapagsina kada kami. Ay nawaw. Masigurado ka day, akasamot ni sila ken ka. Wan, Lola. Mala, agawam nga rutya gurnong. Idulid mo, tapno ada aramatin niyo iti masakbayan niyo apaw. Wan, Lola. Mangtangdanak pa iti kadwak iji garden. Tapno adun to ti maapit ko. Ay, husto day ta na panunot mo apaw. No adu ti imulam, adu umat ti maapit mo. Sheila, amo ni Lola nga dan relasyon ta. Ala, kasano na ibaga na ka ni Mami? Apay nga imbagam ngay. Di na ibaga day jay. Naibagak namin ta dinamag na. Jakmat kahit aglibak ka ni Lola ah. Imbagpay ni Lolam taman nakaawat. Ngam ni Mami. Saan ta pa'y ngakit kita iti sumagmamanong aldaw. Takadwak dagiti tinangdanak nga agmula iti garden may ha? Makalawas ka di adi tagkita. Wen, inton malpas ti mula may. Agkita tanton. Dakkel ka di ti mahal alam iti garden niyo. Adamot basit. Ano saan ta pa'y ti kastoy? Tahinton makaurnungak. Agkalay sa tanton. Naida kayo, mate. Nana, papanan nyo ka day. Ay, nakpadi sindaan. Masapul nga agluto ak iti kanon dagiti nagmula iti garden may barok. Apay nga, adi yung ibaon ti apo ko yo gumatang. Ay, Apay ada kayo. ni kadilistar ti nakdakamatang barok. Una tayo sulag mo ti apo ko yo, nana. Ah, Hanggang adapay ka di sa balay. ay, adapay sa balay. Ngam, sa balay mo ati balay da. Ah. Nila ang lister ti ka balay ikaw. Apay, adi iso ti ibaon nyo, nana. Isuti nang idaulo kadagiti trabahador iti garden barok. Anyat ka tiyo asawan? Ay, nagpamula nga men iti garden may. Kasta. At dagayam garden nyo, nana. Nagsabat kami kanina na Maria ti Dalan. Namuak nga da magayam garden da. Oh, anya kumano adda. Day talakit din garden ti pagbibiyagan da. Ay na, marigrig ata talaga. Oy, di ka matagsaw iti kasta. Amangan nga, no nalawa ti garden da. Anya kumano nalawa? Ay nawaw. Awan day tamay dilig iti kinabak nang ti kayat ko ang mga sawa iti anak ta. Nga uray sa anak kaya ti anak mo, kasta? Awan pagbabawyan ni Sheila iti anak ti gayem ko. Ang di mo may turayan, tirik na ti anak mo. Saan ka man ako muntra iti kayat ko si Kadamian? Kontrabida ka talaga. Ay nawaw. Saan nga taas ka, ti kontrabida? Ibagam iti anak mo nga agsaganan. Taumadani ka nun tiyo umay ti anak ti gayem ko. Diyak kaya't apilitan ti anak ta ama ki asawa, iti di na pa ama mo. Di ka man agkasta-kasta si Kadamian? Napatag ti ragsak ti anak mo. Ngem ti anyaman a kinabaknang. Tandaan na ita. Masarakan ti kwarta. Ngem ti ragsak. Saan ang magatadan? Karkaritan na ka di, Damian? Saan ka karkaritan? Uray sumang pati bagbagam, no di na kayat. Awan ti mabalin mo. Apay riknam ti rigna ti anak mo. Pilitem ka di nga ipakankan kuana ti di na kayat akanayin. Ay nawaw. Umay kano dito'y balay ti ibagbaga ni mami magayem na nga agapo iti Amerika. Uray ka di da kayo. Pilitan dak amaki asawa iti lalaki ajak kayat dan. Adakan ka amin nakarbangan nga agpili iti kayat mo anak ko. Agyaman ako na kada kayo dad. Kasta kumamot ni mami. Pasensya mo ti inam. Di na am mo ti balikas nga ayat. Tila kwarta ti adda iti panunot na. Dad, kasano ka diti panagam-amuyo ka ni mami? Diyak kaya ta maulit kan kati pakasaritaan. No kasano kami anagam mo kan nagasawa ka ni mami. Kaya tiyo asawan dad. Pinilit da kayo man? Saan da ka pinilit? Hanggang narukupak iti awis ti sulisog. No sana ko maanarukop. Nailisi ako ma.
Madanin tiyo may tigayam ni mami nga nagapoy sa Amerika. Tong palom ka diti imbaga ni mami. Saan? Diyak kayat ti bagbaga ni mami. Anya ngayon ti aramidam. Umayak dito'y balay yo. Iti ka nito nga umayda ijay balay. Ala, adamat ka di bakante asalid apagyanam no bilang. Talaga kasta ti aramidek. Diyak kayat ti umanugot iti kayat ni mami. Kat ni dadim, umanugot ka di iti bagbaga ni mami. Saan? Manakaawat ni daddy. Saan akas ka ni mami? Napanan ka din ni Sheila. Kaya ta makita tigayim ko. Ay nawaw. Awan mat iti silid na. Ang mga noda na panan na. Apay pinalubo sa mapimbanaw. Anya ti kat mo asawan? Bantayak ti anak mo? Saan ka di nga imbaga? Kasan mo apal palubusan arumwar? Adala siguro na panan na. Sumangpot to. Anya nga iti pakitak no sumangpet tigayim ko. Abay, into numayda. Kadwanan ti anak na? Tsaka mo. Ngam nalpasan titulagan. Titulagan ketulagan. Oy, dahito iti bagakan ka bakit? Saan na si kati makidin na? Tapno pilitam ti anak ta. Ano kayat mo disikan? Damian! Maamu ka diti dadakil mo nga. Himay ka dito'y basang. Ay, saan lola? Diyak ngamin kaya tibagbagan ni mami nga ipaasawa da kanyak. Kap na kamakade ti apu kok basang. Wen lola, nasimpat ka nagagat ti apu ko yo. Ay ayat agunay ni Lester. Kasano no saan nga umanugot ni mami may ti relasyon niyo basang. Saan ako na sumangpat ti balay mi lola? Tsak kaya tapilitan da ka makiasawa. Basta awak man. Apa nga binakas dyan? Nakitam no niya ti itsura ti anak ti gayam mo? Ha? Tsakin pagaro pakas jay. Adamot gayam diferensya na. Ay nawaw. Sana makatrabaho. Ta ituduol dati amin. Kayat mo kadi ati anak mo ti manginduduol kan kuana iti amin, ha? Tsak ni namnama akas jay ti kasasad na. Saan nga asawa ti kasapulan dayjay? No di ket para bantay. Pagbali na mapara bantay ti anak mo, nga wan sweldo na. Napanan nga taitan ni Sheila. Gapo iti arapaap mo, ang makapan iti Amerika. Dandanin ay sagmak ti anak mo. Ay nawaw. Agam, jakmat kaya taday dya Alester ti agbalin ang manugang ko. Iti anya gapo. Kasanula ang tibiyag ti anak ta iti sidong na. Marigrigat day dya Alester. Inak pa iti shop, Lola. Mapan mo ka di alaan timpapintur mo alugan. Well, Lola, medyo nabayag dayjayan. Maapay nga binabinaybay. May tisap ti kasinsin mo di lugan mo. Ngimi na mga min ti gasolina. Kaya-kayat ko ti agkumyot. Sayang ti kwartak. Mapay nga rugay taka. Nakalagip ka mo ilaangay. Aramatan ni man nga agpasyar ka ni Sheila, Lola. Mala, mapan ka nga rudan. Ay, katwam ka din ni sila, mapan. Well, Lola, agpasyar kami ngamin. Kayat ko ti sumurot. Ay, sana na po. Bakit ako, tapno mapan agpasya-pasyar dita. Dituyak latan. Hello, Dad. Nakaawag kayo, Matt. Mabalin mo ti agawid, tasanda ka napilitan ni Mami mamakiasawa. Agpaiso ka di, Dad. Maragsakan ako na iti dayta ngayon padamag yo. Apay, ayan mo, anak ko. Mapan kami agpasyar ka ni Lester, Dad. Malala nga raw, agawid ka pa'y lakuma. Wan, Dad. Ngam inton malamton. Itulodnak ni Lester. Lugan mo ka di dayto eh. Apay nga yung batim dito eh. Impapintor ko. Angam, gaputan nang inaunay ti gasolina, kan makumi ko mang iti garden. Jak pa'y nalala. Jack lang paggarup nga dagayam lugan mo. Nabayag ka din dayto yung lugan mo? Manipod na graduara ka kas agriculturist. Adan lugan ko. Dahito iti pakakit kita iti 2 atawan ko ang nagtrabaho iti Japan.
Apay, di mo yung magbaga kanya ka nagtrabaho kagaya mi dyan Japan. Alangan nga ibagak, kat di ka matagdamdamag. Alagi din, aglugan kan. Ibagam no sa dino ti kahit mapagpasyaran ta, tamapantan. Adamat si Mardeng alugan iti batog. Naira nala siguro si Mardeng. Apay, di tapay batog tigit. Nudum sa aglakuma. Ay, ingkag hindi kita ano asino. Apay, di mo't pumanaw, tinagsardeng alugan. Ingkag. Ada akon, mami. Sorry, no pimanawak idi daw maya sa nga iliyo. Kaduam, day ta lalaki. Ay, uwan, mami. Kinaduak na panangala itilugan na ijay shop. Kasi luga dalugan na. Ay, nawaw. Nana, sapol ko lang mat dayto ija Japan. Agsubliak tumot lang ijay, no palubusan nak ni Sheila nga anak yaw. Anya? Japan! Ay, nawaw! Saan tay arukodan ti tao babaan iti kwarta? Amin tayo kat agpapada iti imatang ti Diyos ana marswa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyak. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Kasanungin tatakar daw. Naibusan dyan patabuti ti anak. Huwag nga road ambo. Nabardaktan. May sakit din tayo dyan. Ili! Mabantaman ni dyan ay hanti at dag silaw-silaw kan. Agsala-sala. Mga numamuan. Ti asawa. Kan ti asawa. Ay, sapay tigre. Ti asawa ta. Saan? Saan na bali? Tayo talang mo tata. Mapantagit din. Basta awan tagi pulpulaw. Kan dinak ipulpulong tatakar daw. Hi, Miss Ganda. Hello, manong guwapo. Ha? Anya ti order niyo, Mangga ka man iti upat bote ti... Beer. Apay nga ulit-ulitan mo hindi magbaga, manong. Ha? Kasangsangpot mo kailangan ng kasla ng ulaw ka. Baka ulaw mo namin dita kinapintas mo, Miss Ganda. Kasta ka di, manong. Ay na, agyaman ako na. Mabit lang, ha? Inakalante order niyo, ha? Tagsasamo tayo man nga ginom. Miss, mabalin ka din ang salad, ha? Sure, day talaga yan. Sige, umay ka, manong. Ay na, nagpintas mo't tanda dyan babae tatakar daw. Madlaw mo ubing pay. Nagmayat di ba magina? May nahawin nga rod. Anam, tata,
chicks ko na dya. Agbiro kamot iti sa bala at chicks mo. Una, alangan mo't at chicks ta adwa. Malalahwan, di ka madanagan. Chicks mo lang na jay. Tadamit na sirpat ko na pintas a babae itay kahit. Kasta ya tata. Ganya pala rarami din tangay. Hala, asit ka mam. Nay, agkin narita ambaut. Ha? Itian niya tata. Di ka gipulpulong kani nanang. Tanay, ikari mait. Jak agipulpulong kani bakit mau. Tanag mo na ya tata. No worries. As I said a while ago. No worries tata. Day, bigbigat pa lang nagmayat ti panagsiksik kawil mo dito yung sangot ti balayaw paseng. Wan tata. Pasungadak man ni ambot. He, apay na panan na. Ay na tata, saan anagawid idirabi? Iso nga amok anapan manenday jay ijay ili, ijay inuman. Anya? Agasam, awagak ti cellphone na idirabi. Sinong batan namot? Iso anangag ko jay nagpigsa video ke. Iso nga amok nga ijay inuman manen tinapanan na. Ay una yan day jay nga ambot. No kaano ang nagpamilya? Nasursuro na may tinaginaom. Wan nga ro tata. Sumangpit la day jay talaga ang makaraman. Nay, makapungtot kan san paseng. Ay talaga, awan makalapid kanyak no siyak tagpungtot. Makakita ni ambot iti star adi ng oras ko naktumat. Ha! Ne, si kamot gayam, Nana Marciana. Umunag ka, apag iso, agkapita. Ay, yun man, balasan ka. Imayak ta ko naknuad da ni Cardo dito'y balayaw. Saan kami na nagawid, itirabi ay? Anya, impagarup ko nga mga no naginumdamanin kin ni ambot dita oy. Ay nanana, no saan ang nagawid nila kayo mo itirabi sigurado ang nagkuyog damanin kin ni ambot. Anya, kinapod na. Iso ti urayak, paspasungadak. Ay sos, amangan kit dimot no ijay ili tinapananda na ginuman. Sigurado day taan, nana. Inawagak idirabi nangag ko tinagpig sa video ke. Iso ama siguradok anapanda iti inuman. Anya, agsagana day akar daw. Talagang sakit ding agberberok iti di na pa'y nakikita. Anya. Hello bakit? I'm home. Ada ginatang ko nga apple para ken ka. Apa ya tinumpanak ngay. Paseng. No ipagarup mo sa anak nga agpungtot, gapot na adda imat mo amakan. Nagbidot ka. Anya? No idi, maalala nak iti kakastang style mo. Ngam ita, saanan? Pulos! Salbang ka. Mabalin mo mat ti uminom dito'y balay. Apay amasapol pa'y laamapan kayo ijay inuman, Ay, kwa, saan kami matanapan ijay? Ay, anay ko manon. Di man ulbudan si kaambot. Taad-adda makapungtotak iti kastangar aramidam. Alak, maminsan pa'y amapan kayo uminom ijay ruwar. Maminsan pa'y! Maminsan pa'y amapan kayo kini ambot ijay inuman. Isurot ko nakawas mo ijay. Oray ijay kan ngagnad. Oray pagrurutapem amin na babae. Ay, unay kan aya bakit? Saan kami matanapan ijay inuman ka? Ulbad! Day, ipapilit mo to, di kam napan. Ay, di nakmaulbudan si Kakardaw. Imbes nga minam, ulbudan nakpailang. Adda pumudot ti darak no kastater aramidam. Anya? Laklakayan kan, ngamapan kapailaang ijay inuman. Maminsan pa'y Kardaw. Maminsan pa'y san asyak tilok-lokwam Kardaw. Kahit tanya ngay tinaramin mo kinila kay Mau, idi si Mangpait. Ay katanya pa'y ngay nana, pinagsasawa ka. Nasipat ko pa ikit di gapu iti unget ko kankwana. Ay, oray siya,
Talaga akas taunay ti pungtot ko kindi kardaw. Mabalindamat nga uminom dito uneg ti balay, nga isuda laang. No apay pay lang amin anasken ang mapanda ijay inuman ijay ili. Anya pay nga iti makagapaw. Ay kayat da akabayatan ti panagin inumda. Adda buy-buyaan da ngagsalsala. Day takit din. No kaano alumaklakay da, rugyan dakit din ti kastanga aramid da. Nay, da kayo mati masabat kaw. Pare kardaw. Ambaut. Nakapurma kay mate. Sa dino ti papananyaw. Shh! Tagtagari tata. Adala na patag-apag namay, kanitata kardo iji ilay. Pudno day ta, paray. At napag-namay. Pag nayo iji inuman. Ay sos. Ay na kasi kayaw. Numaamuan dagiti asawa yu day tagararamidan yaw. Ha? Ay na amu ko no sa dino ti pagturungan yaw. Ni tata mate, di kay natagaray. Pangaasiw ka day. Di ka gipulpulong ka ni Paseng. Kastamat kan, kanina na Marsiana. Anya! Di kay madanagan. Nagtungpal kayo ti bilin may. Ikanda kayo ti kwarta, tata. Anya! Ay! Siyak alaklakayan ti pagbalinan nyo nga all-bound. Naimbag tanadanon ka diti balayo, Paseng. Wan tata, awan mo't na pa nakita. Apay ka din. Wan na panamita. Ang di mo nasiputan arimor ti asawam? Ha? Ay na, nasabat ko ida ka ni Pare Cardaw. Agasam ta nakapurmada. Isu nga mao kasabali man ti pagturungan ti saka dagijay. Ay, una yan. Talaga nalaing ti asawa. Rimwar, ngam saan anag na dito'y sango ti balay. Gaputad daak dito'y. Nagna ni ambot, ijay tawa. Ah, Ay, agyaman nagtatata imayo imbaga. Inakman ijay ayan ni Nana Marciana, tagsarita kami. Surutan mi ida ijay ili. Sigurado ka kaday iti day tangaramidan ta. Pasay, wala na. Agbikini ta, satan to ag jacket. Inton makadanon ta ijay. Ijay tanto nga ustuban ti jacket ta. Ay, sige. Mabit lang nga raw, tabiro kak jay bikini nga iduldulin ka. Ala, agawid ak nga ruden nana. Dagasin nak to ijay balay. Tata, ingka sa pulo na tay chicks mau. Tagsango kayo umot ng uminom. Dito'y kamimot ka ni Loida. Sige. Hala, panawang kan. Ay, manong gwapo, ah. Okay, agorder ka nga roden na itinuman ta. Well. Agurdarak, ang sakbay na. Dito'y ka mampayabay ko. Kaya't ka ngamin nakasarsarita. Day talaga, ayam. Sige. Ano diba ka, manong anataer? Kwa, kinapudlo na. Sipod ididamo ang nakita ka. Nakarik na ako ni ti Ayat. Ayat, ajak amo, no kasanok nga yibkas kang ka. Seryoso kay tiray tang ipagpagkang? Wen, seryoso akit ipagbagak. Ada seryoso akan ka. Ay na, maragsakan ako na iti dayta. Gaputa, agayatak matan kan. Ha! Kastaya! Agyaman ako no kastaloy da. Amom ti panagayat ko kun ka. Arig na tay kasla manipod langit aging ga dito'y daga. Medyo ikalik pa'y basit Ay, kasta! Oh my God, honey. Mapunta ni di dance floor. Let's dance. I can try that. sige Lida, mapantag sala. Umay ka nga ni, datatiyag sana. Ha? Paseng! Wan, siyak nga rod. May ibagay ka di kanyak, day ti kawas ko. Nagpintasak, saan ka di? Mabitay. Apay nga da ka dito eh. Sino ti kadwam? Saanan ang napatag no asino ti kadwa? Sino ka? Ha? Asino ako nang?
Siyak ti asawa na. Maawan. Pasing-pasing, rumortan dito ita agawitan. Saan? Diyak kayat ti agawin. Kayat ko, agsanat na. Total, isumad daytoy ti daydaywan nyo. Saan ka di? Iso ang nagkawasak iti kastoy. Gaputa kastoy ti kayat mo aboy-boyaan. Kabayatan ti panagin inom mo. Saan ka di? Anya, Di kasla kastoy. Makikita ti kagudwa ti kararuana. my goodness. Umayakan, pasing. Agawitan. Nakababain. Ala, uminom tapay hanay. Kalpasan na, intag sala. Ay, nabartagan day ka chicks mo. Kardulakay. Umay ka, tadatag sana. Marciana, apay nga da ka dito eh. Oh, apay. Kas ka lang nakakita iti ulag. Siyak day toy. Ni Marcia nga asawam. Anya. Napintas mo ti kawas ko. Saan ka di, Cardo? Nakabikini ako. Ala, umay ka, tagsala ta. Marciana, pangasim. Ingkag pelista gawitan. Nakapabain. Anya. Oh, anya itaambot. Ibagaman no asino kada kami iti dayjay ababa iti na pimpintas. Ay, sumardeng ka man si Kapasing. Ha? Damdamagin ka. Iso asong batan nak iti nasayaat. Sardengan nakunak ba na eh. Anay ko. Kawanan kay tibain. Anay. Itayak pa'y ngagtap-tapalikan ka. Daytoy lagayam tinaskan nga aramidak tapno agawid ka. Ako Agasam, no saan kami anapan kinina na Marcia na ijay inuman. Nalabit nga aging gaita, wano aging gainton biga. Adda kayo pa'y laijay. Laklakayan kan! Ngam na asam ka pa'y lang iti babae. No di kat awan babain mo. Isungsong mo pa'y ni Tata Cardo. Ay, kwa. No di ka mabain kadagiti tao. Kansyak nga asawam. Mabain ka kumamat di tabagim. Tandaanam dayta. Anya nga ita, Cardo. Ada ka di pa'y panggap mo nga agsubli ijay inuman. Sayang mat, no di mo sublian jay chicks mo. Ay, anya ka din day tangay bagbagam. No imbagam ko maiday, akas jay gayam ti kayat mo. Jay adda buy-buyaam amatintin nagti underwear na. Kabayatan ti panagin inom mo. Di naramid ko kuma. Ay, Takita man nagsubli ka pa'y ijay. Kita man Cardaw. Tata, apay day jay. Diyan mo nasiputan ni bakit ko. Kanina na Marcia nang may iji inuman na pananta. Ay na, uwan nga rod barok. Uray siyak, diyak mo't ida nasiputan. Ay, awanan tata. Nabistutan. Ay na, no kaano amayatan ni Lloyda. Isumat ti panang takwat da pasing. Kanana Marciana iti papananta. Husto laeng barok. Naamiris ka o saan na husto ter aramiden ta. No minum ta. Iti langan babalay ta. Tano na bartek ta na ka iturog talatan. Ngamen, iti dayjay nga aramiden ta. Saan na dagiti asawa ta tiluklukwen ta. No day, ti mismo abagita. Ayun na niya, tata. Isaw, nga huston day jay. Agbalbaliw taan, baraw. Ala, ibusan ta dahi may sabute, ta huston. Inton maminsan tumanain. Ay, uwi na, tatakar daw. Adamot la trabaho kinton bigat. Iswa sana karumbeng agpuyat. Oh, ada ka man gaya man dito yung agin inom, sika, ambot. Amangan no pampanunutan nyo manan, ti mapan ijay inuman, kalpasan ti panaginom nyo ditoy. Ay, kwa, saan ba kahit? Saanan? Sa anak amamatikan kasi ka ambot.
ulbud ka. No panggapyo ti mapan ijay inuman, di kay mapmapanan. Ayaban na kami latankin ni Nana Marciana, tada kami ti agsala di tasangwanan nyo. Ha? Di kay madanagan, tagbikini kami mat. Anya? Nay, makadlawa ka. Itaman pa ingada ka kanayon dito'y balay, Cardo. Ah, Nairwamak nga may natunggal rabi. Adda ka ijay, ayan ni ambot ngumin inom. hindi lang dahil bakit manipod ita. Diyak kaya tente uminom. Agbalbaliwa kaon. Nakainom kan sakit dia. Saan? Seryoso ak iti bagbagak bakit? Manipod imay kayo kani paseng ijay naginuman may. Naamiris may saan anasayater aramidan may. Ha? Naamiris kaw asaan anasayat abuy-buyaan ti babae anakabikinay. Ah, day talaga yam ti makapagbaliw kada kayo kiniambotan niya. Day talaga yam ti makapasardeng iti kinamamartak kan kinaisamyaw iti babae. Oh, kitain nyo, Nana. Effective, tinaramid ta kadagiti artek. Kan naasam iti babaeng asawa ta. Ay, wan nga raud. Siguro, no saan ta ngay naramid day jay. Nalabit nga ginggay ta. Agliblibas dalat ta. Tapno mapanday jay inuman. Wan nga rod, Nana. Isong agyaman ta. Taga po iti panagbikini ta. Namimpinsanan ti panagbalbaliw da. Ay, nawaw! Liklikan tay kumati mapan iti pagiinuman nang runa no adda pamilya nga agururay. Gapo ta iti kaanuman, awan na saya at nga ipaay na dayta iti pamilya tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ating lala, sagmamano day talakom nga ikan. Nalakalaang manong. Ay nawaw. Itid ko kan ka iti 180 ti nga kilo. Mano ti gatangem? May 1 kilo lang ading. Ala, isupot mo, tani. Agkanagsiitan, ay nawaw. Anya? Anya tag kanagsiita ko na? Agkanagsiitan tindarang ti init ko na. Ado'y ti bayad ko, ading lala. Yag mong tigat katangak, tayong kami. Adto'y manwang, Umuna ako nambong. Nagbayag kamit tan agumatang. Urayan ako na bakit? Aggidantan nga gawit. Alam manwang. Ay, nabayag sa una ti panangisupot ko iti ginatang yo. Nasuronan ni Manang Panyang. Bayamon ni manang mo. Nalakalangay ay wunday jay. Aprusak lang mayatain. Anya? Alang arutan manong. Surutan mo ni Manang Panyang. Tamangan no at ada masuron. No mabayag ka sumaruno. Umay ka mangal dawen Panyang. Nakaluto ako. Umay kanta ni. Nagnanam ti sabotin lutok alamas. Sida lang dayta. Jak kayat ti agsida gaputan na laos. Ay nawaw.
Kasano analaas kat sa diwa ginatang ko kani ading lala? Ading lala tarupam. Na, ay maawata ko no apa yung kaskasta ka bakit? Di ka agim imon. Pag imunam ki din da dya bakla. Ay na, amukan ambong. Sa anak nga agselos, no awan pang ibasarak. Ah. Ay nawaw. Sa anak gayam nga agselos. Apay ko mga agselos akngay. Mapanak tuman agbirok iti gwapo. Ta isumot ti paggatangak iti ikan alako da. Ay nawaw. Maditi kasta bakit? Mangantan, maditi ag subsubang iti sangwanan ti panganan. Ay, mas to'y sindak nga ikan nga inted mo, apanyang. Ay, nawaw. Ay nawaw. Saan anaimas day jay manong gaputan na laes. Na, saan mait? Kitnusad sa diwan tupay. Ay, manong dondon. Amo, no apay nga duti inted na kin ka? Naun ngagpaiso, ading panyang. Apay nagadumati inted mo kanya kamasida. Tapno maibusan Nauma akon nga agsid sida iti nalaes nga ikan. Ay nawaw. Amom ka di manong. Saan agaputan na umawon no nalaes ti ikan, no diket pagsilusan na ti paggatgatang abakla. Nakita kami ka kanagsit ako silap itay ti bakat mo iti dayja abakla kahit. Ay nawaw. Saan napud no dayta? Hay, sa anak magselselos. Anya ko maaga po ngagselos kat baklamot dayjay. Ha? Adayo anapimpintasa ka? Ay, way. Maditi agim imon. Tani, nagsingpad na ito ading kong ambong. Talagamot ngamin asa anak ngagselos. Agraraman met ngamin dayto alaklakayan. Tapagarupen nakit din nga agim imo nak. Ay nawaw. Dakon bakit? Ayan mo. Nih, kita akman dito silid. Bakit? Saan nakon ngay ayatan ambong? Isuksukat nakmatan. Ay nawaw. Ano ti pagkaskasta? Ay nawa. Saan kamat nga suksukat Di nakisuksukat. Ngam nayunan nakmait. Ay, anya manen ayat ti pagsangsangitan bakit? Nakita naggidan kayo naglogan iti jeep iti dayjay bakit ro sa ka opisinaam. Ay na. Si kamit. Ultimo ni manang Rosa bakbagatan pagimunam. Apay agbabakatak ay iti panagkunam. Basta isuksukat na kaun. Nagawid aklangan ni Jay Balay may nukastoy mo lang. Unay ka na yapan niya. Umay ka mangki di. Ay, nawaway. Di nakarod arakupon na ambong. Wan, mamati ako na di nakisuksukat kinimanang Rosa abaa. Ala, ibatan nakarodan. Tani, marigatan nga umangos iti nakairiro tapa nangarakop mo kanya. Adto yung tipulutan nyo, lakay. Nay, agyaman bakit Nay, nagpintas ka ita Nang runa, no kasta nakaisem ka ading ka. Ay nawaw. Pasablugan nakmanen ako nak manong dondon. Mala, panawan kayon dito ya. Ta ituloy ko tar aramidak ije kusina. Sige lang bakit? Nay, mayatel daw ita ti asawa ma. San nga ungay. Uwen manong. Isong aginom taman. Tamayat daw ni bakit ka? Iso kaya mismo tinagluto iti pulutan ta. Uwan mata. Sweet mo gayam kan ni bakit mo. Nusan nga agsilsilaws. Uwan manong dundon. Nala, aginom ta kidig. Ikan, gumatang kayo iti ikan. Sad sa diwa dagiti lakok. Oh, dito ading lala. Gumatang kami man iti lakom nga ikan. Ay no, wow! O sige man nga ron manong ambong. O, gumatang kayo tap no maksayan, timimatek. Panyang bakit? Umay ka man! Sikat agpili iti gatangan tanga ikan. Ay nagpili ka kit din. Tamok akay kayat mong tumit na ang. Agpili kan kita na sa diwa dagiti lako ni ading lala. Agpili kan kunakmet. Kayat mo, tapabainak day tabak la. Ay, unay kaki din na yan. Wala, siya kunti agpili. Ay na wow, agpili ka nga ro din manong ambong. Amangan no agkimat iti tengat aldaw. Ay na wow! Ha?
kay. Ingka man gumatang iti ugot ti kamote. Ta isang paw ko iti sigangak nga ikan. Na. Ingkan, tagluto akon. Kamisuot ka manan bakit? Anyat pag mismisuot tamay Di ka man aging didiam mo si kaambong. Ay nawaw. Kat no arig na pakialam mo dagiti dakulap ni Lala abakla itay gumatgatang ka. Aday ta ka manin. Agim imon ka man ako nakon. Awan kinapudno dagiti ibagbagam. Ay, sa anak nga gimimon. Anya kumangay ti pagimuna. Kat napimpintasak met nga adayo ngam iti day abakla. Ha? Agat ikan tupay. Oy, Takanayon nga daimot na nga ikan. Bakit? Madiday ta. Pangasi man ta baliwam ti kasta nga ugalim kan aramid mo ta nakababain. Ay sus, sikat ti agbaliw ambong. Gapot awan dakas nga aramid ko. Ay na apo aya. Awan nga dakas nga aramid gaput hasan apudno dagiti at atapem. Agsapulak iti pamaneknak. No mapaneknakak nga da relasyon iti dayjay abakla. Idarum kayo. Pangasim mo ta. Ibainan na ko mamay. Nakababain ka dagiti ka aruba makangkangag ka dagiti ibagbagam. Awan bibiyang da iti kayat ko nga aramidan. Ay nawaw. Ibagak ti kayat ko nga ibaga. Gaputa addang arod ngiwat ko nga agsaw. Anya ka matan. Ala, agsaw kang agmalmalam no iso ti kayat mo. Makauma ka. Anya! Ay, sika magaya maading ambong. Sobra ka. Amo ka na patigtigagara misungay may ka diti balay. Agyaman na ka manaw. Magtugaw ka. Agyaman na ka manaw. Dito yak mampay lang. Kaputan na uma kon ngagdengdengag iti ngiwat ti asawak. Wala. Dito ka pay lang. Apay aya. Anya man ang tinagapaan nyo iti asawa. Ay nawaw. Agim imon iti angin. Mababain na kadagiti ka aruba makangkangag iti ngiwat ni bakit ko. Tila ibagbaga na. Sa nabalian o pudno ko ma. Ay bagbagam latan ti asawa mading ka o. Kasla sana makawaawat manong. Ay nawaw, tutupaksan. Tay kak iti pagnakman na. Saan? Di mo ikan iti pagsakitan tinakam ti asawa. Basta bagbagam latan. Dumapunwanak, panawa ko ni bakit ko manong. Ay, nagrigat ti kastoy abiyag. Nasaya at tasimangpat kan babaerong asawa. Amo ka, naggapo ka manan iti ayan dagiti babae iti biyag mo. Ay nawaw, putdak sanday tatapnusan mon ang maaramat pay. Kasangsangpet ko pay lang ang pasabatan na kon iti unget. Ay nawaw, nabambanuga ka naggapo iti trabaho. Pangasim kumamit Ha? Di ko namkit di. Nabannog ka naggapo ka dagiti ado a babae iti biyag mo. Makamu ka man lang iti biyag mo. Ditakan. Hoy! Ambong! Sa dino ti papanam! Agsubli ka ditay! Agsarita tapay! Addamot dayto bakit Rosa? Ay, aping adda kayo anti Rosa. Ay nawaw. Ay napanyang, nagatidugmatan day ta sub-sub mo anak kami suot. Awan bibiyang mo. Anya nga min ayati masapul mo kanyak. Ay nawaw. Awan mood ko ang makinistorya ita. Kaya't ka lang nga bagbagaan balasang ko. Baliwam tinalabos a kinasilosam. Tamangan numauman nila kay mukat panawan na ka. Ay nawaw. Aping ammom dagita. Nalipatam samatan, asyak timay sa kadagiti ninang yo iti kasar panyang balasang ko. Siyak ti pangibagbagaan nila kay mo itinalaos asakit tinakam nakan ka. Ay nawaw, patigayam siyak kat paghimimunam. Kuha nga min ninang. Ay nawaw. Daytoy lang ti maibagak balasang ko. Amin analabas kat dakas. Ay nawaw. Anya nga rod ti aramidak, ninang. Pimano nga min ni ambong dito'y balay. Kat di pa'y nagawawin. Nakaungat samot nga minang kanyak. Nasingpet ni ambong nga asawang panyang. Nalabit ang nagpalamiis lang. Iso asan pa'y ang nagawawin. Sapay lang ko mga rod at akas na ninang. Diyak lakit di ka baalan no panawan nak ni ambong. Matayak lakit din no mapukaw nila kay ka. Agyaman
manak manong dundon tadangdanggan nak nga ginom ita. Kaya't ko may liwag ti parikot ko. Ay kaya tuwan natin ko. Di ka nagbartek. Mga makaadom man ti uminom. Kaya't kung nga ti uminom, manong. Mga lakay pa kay di tinayon natin inuman ta. Ay nawaw. Ay huston. Inton maminsan manan. Mga masubraam. Umay kakit din. Itulod ka ni balayo. Ay, jak kayat. Dituyak balayo maturog. Jak kayat ang mangigti pa nagngiwat ni panyang abagat ko. Kasla armalait ay nawaw. Alala ka rod. Dito'y ka na maturog ita. Inaklangan ipakaam mo ko ni panyang adda ka dito'y. Awan matlaang nyambong. Ay nawaw, rabiin. Namdi pala sumangpet. Ay nawaw, nasuron samot ngagpaiso kanya. Amangan no sinaan na kon. Adag tuk-tuk-tuk, barang iso daitan. Naimbagarabi, panyang. Ay nawaw, manong dundun. Nay, apa yan? Nadakadida ka sa napasamakan ka dito balayaw. Awan matkit di manong, nga madanagan ako na yan. Gaputa saan pa asimangpet ni Ambong. Ang mga nadanda ka sa napasamak na. Pangasim ka di Tulungan na kamang birok kan ko na. Madanagan ako na yan. Ay nawaw. Kinapudlo na, isuti umay ko ibaga. Anday di balay ni Ambong. Nabartek. Di na kaya tagawid dito balayaw. So, pinaturog ko na. Ay, kasta ka di manong. Sige, nasaysayatan nga ijay anaturog. Ay nawaw. Nataltal na ti panunot ko no amok nga adda ijay. Nasurun unayin kanya. Iso ang nagbartak. Ay, amumot gayam. Nagimo na, gaputa jak kayat amapukaw ko ni Ambong. Jak kayat nga isukat na. Ay nawaw. Ang mama no adda mapukaw mo nila kay mo, no kasta. Di may bagak, may papan iti dayta, ket di mo unay. Saan mo't adakas ti agimon, gaputan natural dayta. Ang nalabos mo ten, ket madi mo ten. Nang runa, no, agimon kay ti angin. Pati dagiti imposible ket pagimo na mon. Ayawa na. Panya nga ron nga'y tinasaya at nga ramidak, manong dundun. Ang mga nudin akong mapakawan ni Ambong. Ay nawaw. Matayak lakit din umapukaw ko ni Ambong alakay ko. Ambong lakay. Talaga ka di na kayat akasarita. Pakawanan na ko man. Mabutengak lang amin amapukaw ka kanyak. No kasta nga ron bakit? Awan na pulos ti panagtalag mo kanyak. Di pumanaw akong dito'y balay. Agsubli akto inton may pariknam kanyak nga da panagtalag mo. Pangasim ka di alakay. Ay nawaw, di nakpanawan. Ikari, jak to nagselos iti angin. Nagbalbaliw akon. Jak kaya tamapukaw ka. Pakawanin na ka din alakay. Ay nawaw! Madingamin tinalabas akin na selosa manang panyang. May mayat no ipariknam ti panagayat mo kini Manong Ambong, itinasaya at awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Althea. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho
ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay akas tati tsuram rikay. Kas kala napukawan. Ay nawaw. Ada nakita ka nagpintas a balasang, angkal. Hanggang, nagatap. Nakakita ka la iti balasang agkastakan. Ay nga tati aramida. Tapno ayatan nak dahi a balasang, angkal. Ay kading karmain. Nagata mga raw. Ay nawaw. Anya ay tinagan dahi ta balasang akong kunam. Diyak pa'y mga rod mo, angkal. Ha? Ay, kaya't mo asawin nakita mlaan. Kastakan. Dahi ito'y sanya ko nada love at first sight. Ay nawaw. Asino ka diti nagpintas a balasang asa nga iliw na na? Ni kadising siya tidakdakamatang barok. Ay, sintsagayan tinagan na nana. Nagpintas. Imala kanyak saan ka day. Ha? Ay nawaw. Kaslasaan mo't nana. Pag kunaamat, asaan kami nga agkakaingas iti kaanakak ay nawaw. Nugatas ni manang Sintya. Da kayo kat kape. Iso nga agbagay no agtipon kayo ti may sa atasan nana. Ay nawaw. Mabalin ka dito yung may pamasyar, nana. Pagpasyaran ka day, ti balay may. Ha? Ijay apar kiti pagpasyaram ay nawaw. Kaya't ko asawain, umayak ko masumarungkar iti balasang nana. Ay, hasino ka di ti pasyaram? Ti ka di ubeng? No. Ti balasang nana. Balasang kami mat adwa. Talalaki mat ti kabalay may. Ha? Ay, kwa nana. Jay kumamat, kwa datay. Ay, umay kalata. Dua kami mat ababalasang iti balay may. Ay, kwa, inton rabintaw, nana. Ay, angkel, inta man nagpasyar, iti balay na nanaluleng. Anya? Dayta kinatairmaw, bakit ti pasyaram? Ay nawaw. Ni angkel mo't. Apay ko mapasyar, ti bakit ngay? Naglawag ti imbagam, nga ingkapasyaran ni Luleng. Ay nawaw. Di balasang dati kahit ko apasyaran, angkel. No kaya mo di sikat imang pasyar ka ni bakit Luleng? Tadyay mo napintas a balasang ti pasyaran. Mayat sa ngagpaisaw. Ay nabayagan jak pimasyar iti balasang. No kaya't mo di mangitugot ta iti gitara, ta haranahin ta ida. Ay, sige. Inton rabi ay, alam dya gitara pa. Adda ka no umay no rabi amang pasyar ka data ka anakan. Asino ka diti umay, anti? Baro, nataer a baro. Ay, jak kayat nga umay dakpasyaran ti baro, anti. Saan ko at type ti taga-away abaro? Anya nga rod ti kayat mo kaanakan ay nawaw. Artist na ti kayat ko, anti. Bareng sumikat akmat. Akasla artista. Kasano ang masirpat na katimaysa nga artista. Kat adda kamat dito'y away ay nawaw. Iso nga rod adyak kayat ti agpasirpat dito'y, anti. Mapanak to'y dya Manila. Kat ijayak amakiam-am mo iti maysa nga artista. Ala, no saan mo akayat? Ipabusoy munto la kanya konti baro nga umay pumasyar. Ha? Wan, anti. Kukwam tulaan no asino man day ta ibagbagayo nga umay pumasyar. Jay ibagbagak siguro na itansing siya. Oh, apay amagagaran kayo, anti. Ay na, wow. Ay na. Naglaing matan nga kanta day tarike. Ay na, inakilukat tiri daw. Ay na, wow. Nay, dua kayo matgayam. Ay,
Ay nawaw, umunag kayaw, babaraos. Ay, barukan balaw, kunak kuma. Ay, saan mo nga isilpo ti balaw? Baro ko ng blatan, tawan mo't asawa kay nawaw. Ay ngam, balo ka mat, saan ka day? Ay nawaw. Nagpintas mga agpaison ti balasang, Rikay. Ay, nawaw. Ay, na makapaalino kitahin. Kung nagtumat kan kangkal, uray asino makakita. Ara paapan na ti kasta kapintas ti balasang. Apay nga gin inarasaas kayo nga eh. Ah. Adda ka di parikot. Ay nawaw. Kwa nga men. Adala na lagi kwa, adinabag ka ni Rikay. Ay, anya ka diti madaydayaw anagan tinapintas a balasang. Ay, siya ka de, Doro. Ay, amumi tinagan mo, luling. Saan min adamagan? Ti sa nga ilim, ti kayat mi ama-amuan tinagan na. Ay, saan yun nga amuan? Ta-artista ti kayat na dayta. Diyay ka no may bagay kan kwa na ti pilyan na. Anya, ay, kayat mo asawan, saan kami ama ibagay? Ay, nagrunakan ka, Duro. Ha? Adam mabalin amay bagay kan ka asaan kat ati ka anakak. Ay nawaw. Ay, napintas ngagpaiso ti balasang. Uray, asino ang makakita ka matiritir ti tenged na. Iso nga rod ajak paluspusan day di babae ang kail. Ay, uray siyak mo da. Saan kumot apalospusan ay nawaw? Ha? Kahit yung asawan, ribalendak ang kail? Ay, no asino ka datati kayat na. Awan tiag sakit tinakam na. Apay nga ang kail? Ipabusoy yun ang kanyak. Kasano nga ipabusoy ko ako nam ka di nakapay mo sinong batan. Makita, no asino tisong batan na kadata. Unang, lakay kayo na may diligkan ko ang kail. Awan, tilin na kayan no ayat ti pagsasaritaan. Ay, sinalbag dahito lakay. Kinuy-kuyog ko pa'y mga ron. Ribalan na magayam. May nawaw. Anya day ta nakasilupin nga igaman nyo, tata? Ay naduma-duma asamong dagitoy. Aramidak apang gayuma. Ha? Kasano agayuma, tata? Aramidak daytoy akas labang panglaw. Nung maangot ti asino man daytoy. Hay, umamaw. Kahit surutin natin ang ipaangot. Anya? Umamot ti tawa makaangot, kasta? Wan, gayuma nga ron. Ti ammo ka tagar aramid kayo iti naduma-duma apagagas, wano sapsapo para iti masakit. Uray gayam kayo, ma? Amuyo ti agaramid? Ado ti ambok Isu nga awan makaartap iti laing kao. Anyang iti aramidan nyo agayuma, tata? Dayta ka di ado asabong? Wan, dato'y sabsabong. Nabertod na gito'y nga aramidan. Isurudak man nga ron no kasanong aramidan dayta, tata? Ay, ubing kapay, lukaw. Saan nang babalain? Ay, nawaw. Manong, amom ka di mati agaramid iti panggayuma? Ada ayamat kasta. Nakitak nila kay Duro ang nangala iti ado asabong. Kat aramidan na kano apang gayuma iti tao. Tapno sumurot kan ko na ti tao ang magayuma na. Anya? Kasla maispiling kong tikat asawan ni angkal. Anya maispiling, Manong? Kasto iti aramidan ta. Tapno sa anak ang maabak iti pustaan, ading ko. Pustaan? Kasano day ta, Manong? Ikang kay ti kwartam Si putam akanayon ni angkal. Numakitam ang papan iti balay da bakit loleng. Yawag mo kanyak, ha? Taapay ngay, Manong. Saan mo ka diya kaya ti kwarta? Basta ramidam ti bagbagak. Adda kwartam nga itid ko. Sige man langin. Basta da itod mo akwarta ka. Si putak ni Tata Duraw. Agpaiso nga ti ibagbagada kayo, ma. Napayagan na nang nangig ko ta. No kano ipaangot ti lalaki ti may sa babae. Umamot ti babae. Sigurado ani Cynthia ti pangaramatan day di alakay iti gayuma. Ay, masapo lamang panunutak iti pangkontrak iti aramiden na. Imbag pajagpada kami amawanan. Ngam ti siyak ti maawanan. Oho, masapol ang siyak ti agbaligay. Naglalaingan na ngay mait. Siyak ti muna nakakita iti balasang. Isukit din ti mairanaw. Ay nawaw.
Manong, apay na kita nagadwa kamuti? Inalak di tabangkag. Nagimas alutwain. Amom ka diti agluto iti banana kyo, uno kamuti kyo. Saan kumot nga mo alutwain, Manong? Ngam amok akanan. Anya, amom akanan ngem di mo amo alutoy. Ay nawaw. Una, Manong. Idi nagluto ni Manang ko iti banana kyo. Nagado tikinan ko. Ngam hindi kwan. Pasngawa mo tan. Nagangot. No kayat mo, ibagam ka ni manang mo. To may agluto, tamangan taamangan. Wen, Imbag ano kaya natin may agluto iti balayo? At saan mo nga asawa? Ay nawaw. ha? Ay, kasta ya. Umay ka di balay, tadata ti agluto. Tulungan nak nga ako kay Wen. Una, Manong. Wait, umayak iti balayo. Nakitam ka din no naaramid ni Uncle ti ibagbaga na agayuma? At da nakita ngayong kabil na iti basit a butilya, Manong. Kasla orasyonan na. Tagtanta na miitim ijarwar ti balay na. Sigurado ang mapaninton rabi iti balay daluleng. Ay, masapol ang mapanak, mate. Kasano ngay kat adot tikinan mo akamuti? Nungag pas nga ka ijay. Kababain a, Manong. Panguntrak dahi dya iti inaramid ni Uncle. Ay, nawaw. Ha? Nubangbanglo ti awit ni Tata Duraw. Si kakit nabangsit nga angin. Ay madia. Basta muklakit di nga ilukar. Ure maawanan kami nga padpada ka ni Uncle. Ay, nawaw. Nay, si kamit, Uncle. Nay, adamot gitara nga awit mau. Apay, mapan kamit, ije balay dalulaing. Uwan, Uncle. Inak man haranain tinapintas abalasang. Ay, awan mo na. Adan inaramid ko apamuspusan tapno siyak ti ayatan ni ading napintas. Ay, nawaw. Saan nyo nga awagan iti ading? Tasan abagay, Uncle? Anya nga ro tiyawag ko kuma. Alangan mo't abakit. Kit saan pa'y mo't abakit. Anak uno apo ti rumbang nga yawag yaw. Una yun. Ay, agtal na ka man dita. Uray kitam. Ipangot ko lati panyukin ko na. Ay, sumurto kanyak. Ay, sus. Delikado da ito yun Amang ano sumurto kan kuana ni Cynthia. Gapo iti gayuma na. Ay, nawaw. Nay, napauli magkamitan. Tamong ngawan laban mo. Ay, nawaw. Ha! Uray po utam timbagak. Kukwakton ni Cynthia. Ay, nawaw! Saan mo pa nga ipapangot ti bangbanglo agayuma, Uncle? Agkantaak pa'y. Sakbay nga ipaangot mo. Tapno di mo mat ko na. Tadapay mo laasikan ka. Ay, sige Urag sinyas kan tao no mabalinan nga ipaangot ko kun kuha na ti bangbanglaw. Sige, Uncle. Day ta titulagan ta. Urayim nga sinyasak. Sakbay nga ipaangot mo day tapanyom nga dagayo man na. Makit-kita kung ti mapasamak. Sumurot to kanya kadina oras ti balasang. Adun to ti mas daaw no apay ang nagpintas a balasang ti kakuyukaw. Tada kayon iti salas. Agkanta ka man, Rikay. Nagmayat nga minti kantam ka. Nabit lang ta padasik man. Adjasik pa ti gitarak. Kinitanak ni Rikay. Kasla kaya't naasawan nga erwar ko ti panyaw. Ay, erwar ko. Inruar mutan niyang kalti panyo na. Ipangot nan san. Ay, pigsaak ti panang kuting-ting ko iti gitara. Taigidan ko ti agpas ngaw. Itan Apa nga ipawot mo ti panyo man nagbangsit. Bastos alakay. Ay, nabangsit ka diti panyo na, adeng. Ay, nawaw. Pumanaw kayon. Saan kayo nagsubsubli? Ate, ang utam ti panyo. Nagbangsit! Nan, ang utak man day tay bagbagam anabangsit. Nagbanglumat ti panyo, Cynthia. Ay, nagmayatan duro. Ay, anya ka di tinayon day tabang banglo duro. May nawaw. Ay, lulay, apay asinayob mo ti bangbanglaw. Ay, saan Ni Nana Luleng tinangsay ti bangbanglo, Uncle. Yawit maon. Ay, apay ngay. Ay, saan nababalain? Ay, nawaw! Ay, nawaw!
Inawis da kamatlaang ngamin, Mang Doro, ngam si kamat ti makadado. Anya ngay ita, sa bali lang arod ti nagayumam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ada ka din ni Pare Max, nana? Nakitak mo itay, ngam, jak mo ammon no napanan na. Apay kaday. Awisak kumatad na papanan may. Ang mga no inumanan, ti yawis mo ka ni Max. Kumaa, nga mawamait. Isong inton maminsan tulangan, nana. Ay pangaasem, tano inumatla ang tiyawis mo. Saan lakuman ay nawaw. Sumang atakman kit di jibantay. Tain nakitain no da naala ti silo ni Pare Max. Imbag lang da pulutan. Tata, mapan kayo igibantay? Ha? Ay, one boy. Inak man mangayaw. Kasken ka. Damot awit mau. Bun tata, mapanak mo't mangayo ti pagsungrod mi. Ay, oray siyak, Barok. Sumang atak, tayo mangala iti kaya o pagsungrod. Sige tata, panawan kayo pay. Tiyam mo ti ubing, kahit kayo ti gagarak. Ngamsan, inakitain, wada na silwan ni Pare Max. Ado ti nakitak alinas nga aramidin na silo kahit. Wada makitak anaala ti silo na. Isa ako kadagahos, tama nga no masabat ko ni Pare Max kahit makita na. Kunakon kahit adda na ala na. Ala ekon da ito'y nga buyaw. Bekal ekon, da ikabil ko iti sako ngayon tugot ko. Tapno sana makita ni Pare Max. Kalpasan na, sumalugak ton. Addan pulutan may. Ay, sika may. Pare Guryaw, nagkapuam, ay nawaw. Ha? Ay, agkayo ako may tipagsungrod pare. Ngam kilat asin makit ti tiyan ko. Iso sumalugak pay. Agsubli aktaw nga umay mangayaw. Ay, kasta ka di pare. Malangarod. Agawid ka no nasakit ti tiyan mo. Ay, uwin pare. Agawid ako. Imbaglaki din ta binakkel ko ti abuyaw ket natay. Nakita na ko man no saan ko apinatay ti abuyaw. Nalay nga met. Ang minton maminsan, ti palabog na iti banyas ti alaag. Nangina kat ti banyas nang runa no dakal. Ay nawaw. Ne, nitutoy mo ti masabat ka. Tata, awan mo ti awit yu akayaw. Ay, simakit nga min ti tiyan ka. So nagawidak, Barok. Apay nga ron ano nasakit ti tiyan nyo kut. Kaslawan mo ti an na yun nyo. Anya nga dito nakasab iti sikat yu na ikarga iti sako, tata. Ha? Ne, apay adamagan, Barok. Ay, sige, ditakan. Ditakan. Apay ngay. Madlaw nga da nangalay ti may saan na alay ti silo ka. Adda dut-dut ti manok, narkas ti silaw. Agamawan mo ti abuyaw. Ay. Adda laki din nangalay ti abuyaw. Asino nga ta tinangsangat, ay nawaw.
nabalot kong tisa ka dagiti abuyaw. Yawid kon. May pagtanda na alak. Ay, inak kita ti palabog ti banyas. Ay, saan ko ngamin ang maawit ti kahon a palabog ti banyas. Tanda mo to'y abuyong awit ko. Oh, manumot ti abuyo nga inyawid mo lakay. Nabawasan iti maysa. Tanda na nga la. Kasano nga mo nga danangala? Ay nawaw. Narkas nga ro, ti silaw. Sa maysa, dadot-dot iti arpat na. Kaya't nasawaan. Adda na silwan, jak na danon, tadakit nga ro na nga la. Adda ka di atapa manangala lakay. Awan ti atapak. Adda nakita ka naggapo di bantay. Saan kumot ang nakita? No isuti na nga la, no saan? Inka ka di ila ako dagita. Dito yun na bay. Tayo nakitain no adda na ala iti palabog ko, iti banyas. Maminsan ton, ti panangipan ko, iti ayan ti aggat-gatang. Ay, nadamag ko, ahapon gayam tinapigsa nga gatang iti banyas. Nangina ka no, ti pananggatang na. Ay, wan. Uray abuyo ang manok, nangina ti panggatang na, nanang. Ay, an-anwan na nga tangay. At sa kano restaurant na, akaaduan na kat exotic food, isa-serve na. Kasta gayam. Isumalagayam nga uray, ado ti ilakom kagatangan na. Mayat na ito pagsapulan, nulakid di da kanayon abayar. Hanggang ti pagsidawak, apaya kanayon nga damangala iti daduma amaala iti palabugan silok, ay nawaw. Sino nga ti ko na mamangalala? Diyak ka muna nang, doktalag pa'y. Kanayon ang mabawasan ti maala ti silok kung palabog ko. Ang mga no nakabulos mo't Kasano ko makabulos kat saan mo't napugsat ti linas na. Madlaw nga danangala. No nakabulos, napugsat ti linas. Kasano kumangay adoktalam? Ita ti ibiro ka kiti pamuspusan no kasano nanang. Alangad mga agyan kay ti adayo amang siem. Kat adumat impakat mo asilaw. Kan manumat ting kabil mo apalabog ti banyas. Nakita ka naggapumanin ni Max iti bakir. Inak manin sa ngatin ti daduma asilo na. Di nalakin ti maduktalan asyak ti mga ala. Inka ka di mangayo, tata? Ha? Ay, wen, barok. Ado nga minti kayo di bantay. Inak man mangibakla iti pagsungrod. Apay, ka magkayaw? Sa anak asumang at itay di bantay, tata. Ada nang ibaunan da kanyak. Sige, tata. Nasaya at mait. Tapno di na makita no adda maalak nga abuyo ang masilwan iti silo ni Pare Max. Nay, anya ka di man ang tiar aramidam lakay. Kahun mat na kita. Palabog ti banyas ti Ramide, tanag order di hapon, iti ado abanyas. Ado siguro ti agorder iti exotic food iti restaurant ti hapon. Isu nga agorder mat iti ado pa'y abanyas. Una, imbaglaki din ta ado ti order na abanyas. Ken ado pa ti maala abanyas iti bakir. Kan, imbag, ta si kalang tinalay nga agpalabog lakay. Tinakers, sana sisak ti mga ala iti mapalabugan. Tanda makaununa. Sino nga ta ti mga alala lakay? Nagasat nga ron ti loko, tadyak maranranaan, ay nawaw. Anya nga iti aramidam no maranaam. Ang mga numatagbat ko, adun tinalala na anasilwa. Oh my God, pare, ta, dapulutan ta manok. Ay, pag may isa ka ba't ngamin inom dito ibang salyo, pare? Iso nga ron nga may nakaduan, pare. Ay, ko, mapanak hindi bakir, pare. Inak man, kita ang dagiti palabog ko. Umay ka ba'y basit mangitangan. Sak ba mapan nga? Pangraman na mo titi pinardik, manok. Nagtabatad, dumalaga ti manok ko, pare. Alaman nga ro, pare. Pagustuhan ka man langay. Kasta, pare. Ramanam ti manok ko, ta nagtaba. Nagnanam sika. Kaya nadwem ti agsat. Di mo inutin ta ado ti arak. Ado ti taulig. Ay, saan ko nga doon ti uminom, pare? Tada papanak.
Abangan no mabarte ka kun mapalubusak tinak alain iji bakir. Kasta ya. Mapangkagaya mi iji bakir. Ada ka di namam ngayon ka alain iji pare. Inak kita wada na ala ti palabog ko. Ngem iji banda ti daya ti papanak pare. Inton bigaton ti papan ko iji laot. Iti kano banda ti daya ti papanan na. Kahit nasawan, iti laod ti papanak tapno damit maalak kadag iti palabog na. Inakmet iti laod. Sigurado nga da maalak. Ay nawaw. Anya ka diti sisiiman nyo, tata. Ken apay nga umis-isem kayo. Ha? Umis-isip kaya barok? Nakita kayong umis-isem. Naglisi ka man dita ta da papanak barok? Papanan nyo ka dita nagdakkel da tawit yung asako. Na, tapay damagan. Amangan nga minno da sa bali apapanan nyo ta umis-isem kayo nga agmaymaysa. Idi kwan, inalay ti dakkel asako. Kunak no, tali ti alain nyo. Saan ta sa ako, mate? Apay kumamot at alay, ay nawaw. Kunak aning kay agbekkel. Ay sasawam ng ubing. Kakaisuna, naimas pay lang ti arak ken abuyaw. Anya? Abuyo? Ay nawaw! Ay sus, nagtakal nga ulag. Ay diyak ang kutkutay, tapno di na makita. Ang mga nutok kawanak. Ay, napan iti may sa kadag iti palabog ko. Dajay, sibra kan ti ulag. Napalabugan na. Saan ko nga sitgan? Uray ta nagrikap ti palabog. Sana makaruar ti ulag. No awan lakit iti mangilukat. Ay na, ang mga no makabulos ket to kawanak. Ay, pumanaw akon. Medyo nasipngat ha. Masigurado nga da naala ti palabog ti kunang ataw. Di na mo sak ti mga ala iti daduma masilwan na kan mapalabugan na. Ito iti may sa palabog na. Madlaw nga dakargana ta dagkot ko ti. Isakok ti palabog nga dakargana. Yawid ko adagos. Talo katakton no adak iti balay. Amangan no makataray pa iti kargana abanyas. Mapaanak iti kusina. Tapnawan makakita iti irwar ko abanyas iti kahon a palabog. Aday ta. Inayadak nga irwar ti kahon sa akong tulukatan. Tapno saan na makataray ti banyas. Aday ta. Lukata akong ti panakarwangan ti kahon. Ay, ulag! Ay, tulong! Ay, tukawan na kang tulag! Ay, sapay nakarikip ti kusina! Hanyang ay teraminak! Ay, nawaw! Ay, tulong! Kasundan ng kung papaarayat. Rumuarak man bakit? Ay, umayak matlakay. Ang mga lumakatulong ak. Darasang marod! Ang mga lumasapol na titulong ta! Sige, agtaraytan. Ay, pare! Ayan mo! Dito'y kusina, pare. Kung taramlat ng tirida ang tanakalak. Huwag pare! Ha! Tibot palabog ko! Adda dito'y! Ay nawaw! Pangasin pare! Tulungan nak! Tinukawan nak ti ulag! Ayan tinatukawan pare! Dito'y butoy ko pare! Reputan nyo tinakagat! Tapno saan ang umato tigita iti puso kan utak ko pare! Ada nakasabit dito yung aragas. Sige, rapatan tayo. Lala! Sige! Numaraputan! Sugatak ti ayan tinatukawan. Tapno agsayasay ti dara. Ket rumor ti gita ti ulag. Sige. Iwag tinatukawan pare uwin pare. Kalpasan na ipanda kay ospital. Nagsakit pare. Ano saan no di mo kaya timatay? Isalbag ka ngamin. Si kagayam tagtaktakaw iti masilsilwak ken mapalpalab ugak. Ay ulag kamot pare. Iso aday ta. Naulag ka. Ay nawaw. Pakawanin na pare. Saan na maulit? Kin agyaman ak tayo may kayaw. Ay na, alang arudain. Ipanda ko ni hospital ta mga mataya kaon. Ay, nawaw!
Madi ti mangulag iti kaaruba, taad na kaipatugan na adusa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.